noa manu le nganga nai o le tai au Abe o le la ua punitia po i puau E sau malu e wha susu i laua la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo i Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Se ti tau pau le sua malie o le vine ula Ma pau whaunga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi Le aso ua foa ina i le Samoa moni Le tio fo i Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Valo ia i mawhauwhaunga Le inga ua whaako ia tuile matai Tangata soi fua ua oli oli ma Faafetai Le tio o i Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga E tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo i Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Toe whatalo whatu le tautua ma le au nanga lau si whongo tai a fau le aso le nei o le aso lulu o le aso se fulu ma le luas fumat wha o le masina mua ia le fo iwo o toe na whatu le nei tu la Afiafi talu mai le aso na nafi ia na sa o tautua ina fo iloto pa ia mloto ma malu ia se ho mai fo le nei aso le aso lulu fia ngai ma le nei na tu le Sofia nei aso tofi nei ia i New Zealand ma Australia ma Samoa ia ma nisi atu o le Pasifika au le ftoa aso lulu ma tau mana foi o le aso lulu foi nei ma Tuilaepa o Guam
o territory uma whengai ma le nei atunuu ia taritonunga o le whapena fo'i o le savalinga o le nei atunuu. O le ufasitu ai le titi o tuai mai au le tatou studio le nei aso ia ona telefo ini tuatua noa ma au ma sani tiute ma whaiva ese mai tutono o le tatou studio nei. E le whapena o le tatou potu whaasalau nei ia tiute ma whaiva ma au ma sani a le tangata lawa ia e le ngata ia tiau a o mātou umai ngā rulue e o e tutono nei ia e tofu ar tangata malana sa ili ia e tam whai e vanga o mātou teimi ia e whaaua wale tautua i le tono le potu whaasalau nei ia ua lawalau Faafofoga'aga Samoa ia so te itasi o le vai aso lautou o na masani ia o Tuilaepa Faafetai lio sua ia whaamanino pea le i te le matai le lio o lo utama o le nao te whaai u i lo utama langa o le lava i eitangata ia pe la tu te le ai le matai au le suafalio o le ngoa na o lo utama mo lo tu silafia langa i eitangata i Mrs. Maima pe i fesilingia whapena ia manisia comments me pi whape e a fo i pe tau amu whapena i hoe ai leo na ui o lea o le aso lulu whea ngai ma le atunu nei o le aso se luas fulmat wha o le masina toe fitu ai leo aso le urua i masina o le tausanga. Pe ona ufai atu i aso lava o pei o le lele le puao le lele o le taimi. Se mea ina a vave. Se mea ina a vave o tatou iloai. E sa o ale upu fo lele te masania o tatou iti lava. O leo langa le tatou tio lai. E pi o le te leo le alofilima. E puu saa ni soifuanga ma leola. Pe o leo tatou whaasolo ni tatou matutua. Pe ifto a tatou tau realize ai le sa o le upu manatala. Pe ni tatou whaalongoa i aso tatou laiti. Ia, ai tasi le vahenga o le soifuanga. Tate le fia o ai. I hate that's the, one of le soifuanga leola. I hate it. To get old. Tau te le fia o uma le me o le whai o tātou tangata mātutua. But o le maali o le mea. Tātou te o uma lava i ai. Ina whai i tātou matangata mātutua. Whai oe malo matua. Whai oe matoe ina. Whai au matoe ina. Pi tate leo te mawhau, le te tamwhai picture lo tau sanga i lo lua sefulu, i lo sefulu valu, lua sefulu, tolu sefulu, wha sefulu. Pio le te tamwhai e mai pe se ata wha solo i lo mawhau. I le vai teimi tala vau, sa ta whea peata ita. E tate le va veo i le me ta o sinale ulu, me ta o le whaasolo atu, whaalongolongo atu, o whaasolo i na sui le whaalongona le tino. Pe o anga mali na, to a tatou manino i tatou malamalama. So le se upu le ai se tu whaamunga, tatou te le la iti pea, tatou te le tala vau pea, ta whaasolo i no tatou to ina, mau tatou lo. Mana tua foi. Tātou wā ai ma i matua tausi o tātou ainga. Tātou tausi o tātou matua. Tātou wā ai i matua tausi to tono li o wha ainga. Tā tele i lofo. E mo i a sa te roa e o no ta matua whapea. Ai tā tele i mā fauina. E vame no tau o whapea mo le wha no u savali. E tala no malistangata pi ua ngalo mea. Ia sa tawa ai nga vai taimi, tate whapeata ita, isi lo matua masto ina. Tālo whai nei to ina mana. Without knowing, I will be there pretty soon. A leo whaasolo a inga o iele mea. By the way, tātou amata ia whi au mga ruenga o nei aso. Iuia i mo'onga whaiva vale le tangata rawa ia. Se kako ke o uma i leongo fuku. Kako ke whio ki uma.
Ai o mai le oti. O man fain tatu fe au man tatu ngā ruenga o la nei. Melea, Samoa le atunu pele ia alumaia. Manatu o le foi o le a whanga solo, ia fe au masani. Whaafonga le lei, ioe. Le ase me maua le tatu whasoa whaatasi, ioe. A iei fu se me te e latu se tala e te le fia. Sole. Sent mai a te utangata oka se palau vale na lafo mai. Li lafo mai lai lunga comments. E na palau vale mai tangata ia te au i le messenger. Ioe. Ila unanga nafi. A ori ke leo palau vale. E u te Faafetai. E le o a whaina i lo loto. E le o a whaina i lo mawhauwhau. Ai pe e ta pena a tili ai au. I mawhauwhaunga i manatunatunga. Ia e ta pena i sa u tautuam sa o unanga awala whaafonga sa mo ia so taitasi. O elena e palau vale mai ia na nafi. Te musu e poloka o te li polokanga o te mana o e te sau. E te sau palau vale al tangata ata mai. Palau vale al tangata e fia mau se mea o ngā. Palau vale al tangata e palau vale. Nona i loa ma toe langona muri ai. Se tangata le te palau vale iai. Anyway, ia. Alo maia, tatu anga i tatu amtanga masani, tatu o usus tatu pese, fais tatu tatalo, ia na matai fu ileo tatu au nanga o le nei yaso. Ia se ia o fu nai tue minute, ma nai tue taimi tatu, whaato wha maruru lima, ia se ia au lia fu ilea so tai au. I nisi fu i o tatu por kalam whanga solo, lau si ufonga tai au fu, awa lava so matu tautuaina, o e Samoa le atu nu sili na whainga tā o na tangata. Ai usi meia lau whaafonga. Faafetai tele le atua ro mātou tamā. Faafetai tele lo anga lei whaasoa. Tele o tu la fo ina ro mātou o la e uia ino mātou o ese ma oe. A o lo anga lei. E turi lo ai lo mātou o la. Ta mai faafetai i lo alofa. Mai le tae au, le au auli, le afiafi, le pongisa e ta oto malolo. Ai awa ena o so mai le mata o le la na te au mai le mawhanwhana i le lau ele mau mātou tangata. A o le nei aso i le whiangai o le tō telo i mātou mu whi au masani. Vi ia lava oe. Ngā solo atu ma nawa atu whi au ngā luenga o le nei aso o whanau le o atu ma le fo i mai whale a onga. O le tatalo. Fo i atu le vi inga lava i ate oe. O ani mea maratu te mawhai una whaia ma whaatino ina whi au mga luenga. O lovi inga ia maua ai aua lava o mātou tangata. Wha maa ngalo i mātou le toto pa i o eke risoro mātou li iman whaola. Amene, ma amene.
Si ufonga mātango fie o le au pese le kare sia me tisi vi mo whangatongo po pangpango whangatongo kare sia me tisi mai whangatongo leana ratu sao nia le vi inga o le atua amatali ai fo ia le tautua ma le au unanga a lau si ufonga o le tai a fōwhia ngai ma oe oe le tamā ma le tina o le taulea lea ma le tamaitai se o a tupuranga tala vou mai ai le lau au sinsina. Ia ona tātou amatamea tātou wafe ia teia fesili ai. Nanga le iaso tātou loa, le iso tātou malosi. Mawhai fo in tātou whaia mea il poto ma le lor tangata ai uvale. Pio le mea lawana alai ona tapena le nei ia la leo. Le mwhaina mato se man melea o le a mata i le atua. Na te au maia ia se taita inga poto ma se taita inga atamai. Mwhai ei ono tātou whawhia ngai aso malawa. Awa o te whai atu le tala. A tātou oa i mea o le ola nei. Ele ai se taimi tātou te i oe whaatasi ai ni mea. A whapea e afe lea to a afe ta pauai o tangata le lalolangi, le nei. E le ai se taimi o le olanga nei, i oe umai le to a afe lea. E oe, a mawalunga tele ni pasene. A whape ua mawalunga tele, iwa se furu i oe. E iaia e tatawana, tautau se langono sesi, le i oeina. Tatorolo la ia lea. E le mawhai ono tātou, tu sa foi la pete le fie i se mata upu o te avatu, ma u whaatala no ina. I oe a oi i le mea ua manatu e te i oe ina ma e taritonu ina. I oe, a le taritonu ina, le taritonu ngungu. I oe, le taritonu le fie ngungu ina. A o le mele tam whai atu, le fie ngungu. A le mea fu le fie palau vale, ma lafo mai lau palau vale. Mea lana e tau o le fia ale vale. Oi, langa fo i telefone o fo isi por kalame. O tele i o ina mta upu tano ina. Ai o tele fia nofo ia. Oi, fa pea ela tatala. Ai, le fia li Tuilaepa le fia o ai o te oi. Le pule al tangata o le fia por kalame. Ma le mea nga i ai lona fina ngalo. E pa wasi ta ita mea i oi le ai. Le ai, i oe, whaingo fie ai ono tātou malama i mata upu tātou te whaatala no ina. I eina i meu te tamwhai te amatatuai ia o le tāpua inga alo watunu o Samoa, pe tāpua i ni taalonga, pe tāpua i e whapenare winga o tātou anu, e tāpua ia whaiva. Me fula leanga e a fuai ona o wanga i atu i lo tātou atu e amatai lau tautua nei Afiafi. O te Faafetai tele lava. O le au mātutua, o tūpulanga mātutua o le tātou atu o le au lau au sina. Ta māma tina mātutua, mana tua foi. O tele o matua tausi, na tātou iai o māmatua tausi tutono tātou ainga. A tatu wa aine i tangata ia. E pau ale mea la tau te whai tele o teimi, la tino whanau tiro atu, memu ngutu. Whai te talo. E te talo. A hau fo ina pese. Ia i alo o matu o le matu ainga. Iaso aia. Peita te fefe fo i lele ai pese, o ana latu pese. Pese fo i pini pese whaana mua e toso le leo le lo matua. Pi whapena. O aso fo i lai. Ma sani ana mātou momoe i utere tala loa. Malo u matua. Ta malo tina. Aso ia i utere tala loa lo mātou ainga. E mātou te momoe aila, te mwhoi o te maumanga, o Faatautaia, o mea whapena. Te taritonu rau tara le whai atu. Ora eta te moe le pōla o maa neia se moe. I le tae au. A e tawa ai mai whafu.
ua susu pala atu lo tatina afu, le se i lalo talo, whatoanga i lalo maumanga. Se vele, ua susu ra matau fo le lau talo pi toa fo le vai, pe ia ki munga i le tai au pō, le sau o le waweau, ai le kimu, ale ua amata na se lo mtua vele le toanga ma whapena. O lata moe la iuta i nā taimi, tate le moe whese whiau. Ai tate moe fo le ka whaua iuka, ai lea la au wa se mea fia to ina malo matu. O le ave o matu la haiti naso. E pisa iuta. Ai le aini whiau e whaia nā o le whaatele ngā luenga. Se ia whaasoloa e ina matua, ma whaasoloa e ina matua mai loa. Wata tauno tai loa whaise whiau. O te tau on tai loa, vele le talo, totore tia pula, sali le popo, hoa le popo, pi whapena, leo te tala no atu au, i le mea na o sa wai, whaitele i ola mai leo langa na amu i oe. I nā na amata mai ai, lo uola, ta pena a o ina i le soifuanga, ma le ola ni nei. Se i whaasolo ala i na iaile tu i ngā tūlanga fōlele ua tamatua nei fōi la ua tailoa lola whaiwhe a ua umaratu a sata mo o a e whai to ina ma le lo matua whi au nati a pita te alatu ta whaalave lave i fōlele ta te nau whai whai e o te ala to ina mai whaalave lave anu iwa tuli e se taita ai na o tailoa lola whaiwhe au e whai mai ata i te whi au isi taimi. Ia au piu ta tau au ngata. Ioi, piu wa e se fo ila nei loa whai whi au. Piu tau maua le mena o si wha, ioi, pai e. Ui o lea, o le soifuanga ma leola e a matai lau tau tua mo o he i le neaso. Te wha maruru atu rato wa fia ananafi. Na matua tu vai lua ia le au vaanga fo ia tau le au whaaleanga mea le au hackers le tatu ia le la ua tele se teimi o la tu ta pena ina tatu masini ia matau mawhai e whaasao nisi mea ia mo le nei aso e tau mwhai atu le tatu au nanga mai po kalame ia i le nei aso ia a tonu ua tau whio lolo le nei aso ai mo tatou ia whai le nei a mio o le whaaleanga mea a le isau mea le lei e whaia se ue te whaalave lave ma tau mwhai e a fo i tau mwhai e whaaleanga ia whaisa mea o ngā whaisa mea lei e fia aile atua i ate oe aua te tau mwhai e whaaleanga mea isi tangata o le tau mwhai e whaisa o mātou sao mo le atunu si o whatalo whatu inisi o mwhai o na whilo i maili nei vāngo leaso whatalo whatu isi uso ia pila li o miti, ia o si usta sila le tangata na mātou, o lai tua inga o langa ia, whaftai tele, o leo watu lo mafta mai, Cecilia fui maono, o lea o lo mafta mai, o fea o lo mafta mai ei, Seruia Moores, mate lau moli, yes, it's true, aua le tali atu i le vale, ia le na, e mo, o le si foi taimi, o isi whananga te whatanga whaavalevalea. Ioe, malafo sa o mai ala tō whaavalevalea. Ai le te tau lanu ta whaavalevalea umi ai. Leonia wa alele whiau, ia malo Faafetai, le saoa i mai ava. Malo Faafetai tasi smet. Ia, senieko o lo mafuta mai e Faafetai tele, evo lave. Whilo i mai i whia i tātou evo o New Zealand, malo Faafetai. Ana whina lui, o whilo mai Texas, malo Faafetai le ala Forbes, ia lena o lo malo mai, ia o lo mafuta mai Melpone Australia, Faafetai tele lua tapu Bradford, lua tapu o a mai le tau ia tātou i Samoa le teminei, ia malo Faafetai. Mafuta mai fo ia le tofine ia sieni sa lima amilale, ta alofa sieni, ia alofa atu ia te oe, ia male to rua mare no foalo. O Victoria i Australia o lo mafuta mai ai fai maala ta mapua, la isa alea vai to lau pau, ma lo Faafetai orally seve, o va aloa si fuiva su e sau ala popo.
ia malo Faafetai Manuia le Afiafi. Ruta alo moe Kaisalina tamati tufunga Fuarosa Papali'i ia malo Barbara Rodney ia malo foi Barbara le maftamai ia ma le toʻatele o i tatou o loo faapea ona feiloi mai sitemi ia faauaua tulau faatalofa mo le toʻatele o i tatou ma temi ai ia seʻi faatalofo ia le uso ia isaako lafaele maftamai Wellington e Niusila su Maria le sina tavae o Sydney ia vevela o tou Maria ia lena ia a faapea vevela fai mamapu ane i le Paulo, mai sisi mai i ngā ruenga whia ngāru, ai a whaia o nai te marolo le Paulo, ia o le ala le si me whai nai te marolo o le Paulo i le aso atua. Nevo si o si, malo o lo wha tasi mai i roi i uta. Lau mua tasi toa, ia malo Faafetai lau mua, lini tui fela sai, ia lena malo Faafetai. Tele, le mafta mai i le nei aso le tautua ina u watu fitu minuti te ai le tula fitu te le o nei isi o te fia tala no ai ai me se foila o lo fea ngai le pale mena le tatou atunu ia a faina fa longo e ele me mali o la sona nafi le mawas o te le mawanga si tama i nei tama i vesinga nei te to au mana watu na po ta mawaso ua vano te mata i le teimi ina ua tala noa mai le sui o whale latai. Si ali i o i fo i le ingo le sui o samatau whale latai. Fto au maua la si vaengana. Le ana pe ina tau vevesi ai ma Tuilaepa, ma le sui te itai o le tua ngai, ia ma le sunga i le lauli le mali toa. Fto au maua na po, ina ua o fo i atu. Fta uma waina le vaenga le na o fea luminga o le fontanga a nafi lupe matasila le Faafetai o te ana o mawanga i le ai te ri saula o porkala me na nafi o te lo te tala no toi foi la si vaenga le na nafi ai o iai se taimi o la utautua ia te oe i le nei i tu la Afiafi amana tua foi lea ia masisi o tātou ili mata i fono ia whainei. Lea ua a mata e iei se vai mea o le whaatanoanga o le fono na nei. Mwhaino o tai nātu. Ia ma ngai mai lo iei sau fina ngalo. Ia ma se tua lalo le tātou tautua. So le, iei al teimi pe ua e tupu le alofa. Ai foi le teimi na le whaoso ino sole. Pei o leo whaasolo ina umane no fo inga le vaenga leo o lo tū mai nei foi. Ai pe ua ese fo i mea ia ngai ai launga tofi whaipule. Pe ua amata na su ele lanu. Pe ua amata o na tamu whaiva aise o pū. E matua sa ilia sa vanoa ia matua whalenga ina ia ai meselava le vaenga o lo tu malo le te mei le vaenga whai po le vaenga le whatutua i le tu Samoa o i la tau o lo tu mai le foe i le tautua ina o lo tātou o tunu ai ei le mea mana i tele lo iati o e malau whaafonga malau whaanongolongo moa ulawa ia. Whamali e ina le loto i le tali malu a le vaenga a le malo. Ma le tutu whaatasi o minista o peia o le aso. O tele i pe umai le i awai tamata i pare mi e le fono i le aso. Ele iai, ele awai. O aso e lua na mawai atu. Na manino na awai, no loa i whaatalofa. E uina le i iafene i eile kamela por le camera le au pueta. Le manino a sa iai le aso na fitamate. E tasi le meta ua Samoa a whape te matawina. I le itu ai ngā taitai. Tātou te matawina ai.
le sao fa'i ai o le tamaitai pale mia ma le taitainga. Le ai ma se leo na tātou whaalongoina. Ai o le wha moe moe ma le whaatuatuanga atoa. Na ta oto atu ia lii ma tamaitai o ana minista. O se teitai wa iai le mea o le whaatuatua moni i ana minista. E ui ona o le tua ia fui e lea vaenga e whapea ua pule sa o loto minista i le teitai o le malo. A lea o le tangata poto mana na whaalongolongo. Lea la u te whai atua le tala. E le o po o malosi, pe le o malosi, po le hale tua inga meo iai. A le mea manino Samoa. O le whātua tuanga a toa o te pāle mia. O lana kāpeneta. O tangata ua ia whitwhiria. Ua whai o kāpeneta e li whitwhiria sisi. E li whitwhiria toa telefo i e le pāle mene. O lana mea tō tino, o lana mea patino, o ia na tofi. Lana pāle mene. Lana kāpeneta. Tau te ui i sui te tasi. I tātou porkalame. I le so. Mā lātou la fonga. O lātou manatu whaalia. O te le i maua le ki atu la u TV wa uma le sui mua ma sui lona lua pea o te le i maua. Masalo fu la whatoa o maua nanei. Pea o latu to e mata le replay o mea ia. Ai po ani sui na umaua. Paula na sui anga iai la u taranoa. Pea uma le ua i vaenga o la u tautua mo e. Le mwhena ua e se male a matanga o le vaenga lea. Na ufano no fo ilane. E ia sui fai pule. A tua e lunga e faila na sona fina ngalo e anga i le talafa o popo le tupe. E a fua i no sui e le fono lea. Pe iei sui, iei fu ilane sui pe o e foi. Maulolo ta vita a mosa. Pina a mata lavala na forasanga i le wha maisenga na ave se tasi o tina o lona i tumalo. To telefu nisi pe wha pena a mata lana forasanga i le wha maisenga e ave. E wha pena foi lana tautua. Iyo e. Vai le tā uore mea. Mana tua fo ia e whanongo i forasanga whai pulema. E tele whanongo wha pe ia. E Manuia tu le so whanau. E Manuia tu le so whanau o pai mala whai. Leanga e pea na ufa iatu Samoa. Se vanga nani Manuia nga whapitoa. Ai o lo o mawhauwhaunga ma lo taritonunga e a fua ai ona le iai le vaenga le ila uporkalame. Ona e Manuia pea le aso whanau le umi o e soifua. Eo e. Au lo soifua le se lau e wha se lau fo i ona whamanatu le aso whanau. Manuia le aso whanau peitai. O oe mau pe au o mai wala au. Tātou te le tue whelai. Eo e. E fo ai ona o a matala tautua. Isi melea. Au o fia fo ila ina o wa ai pea ma o wa ai i le fono tanga le tatou pale mene. Pita si le me ai ai se tangata i le wala au le tua i te tonu i tu malo. Pe a mata i a fola sanga a fai pule ma minsta e o te matai pale mia. Ai ai si tonu le tu malo o lo i le wala au le tua. E a mata si melea. Eo e. Pela le ua whaarua ina i le manatu la porkalame. O te amata mea i mea ia. Le nga isia, a ho o mele wala au. E le ngata o le tatou whanua noa ai. Ai le toi whetau i tatou. I e whapenare la ngona. Samoa ele atu nuu man au whaafofonga. A whai o e whaafofonga mai. O lo iai le vaenga lea i le li o whaale ainga. Peselea e taina atu. Tatou te tau soa whaatasi ai. A whai fo i o le malua maliu lo tama, o lo tina, o lo te olua, o lo tane, ia po la wava, nisi o le whanau, pepe, talavou, o le pele ia i tatou. Peselea, tatou te tau tue mana tua mai lato. Mana tua i fo i ma whanawhana ina ai. Oe o lo whea ngai ma taimi to atu ngai o le soifua mleo la.
Whatarofat fo I li tofina Pula Smith. Pula, alofa tu leuso. Io e levana ta tau tala noa, ia lela ua mauti noa, ia alofa tele atu ia Ricky. Ia, usi mele whaafonga Samoa, pe selea. Momori e toi alofa anga, ia mawhamisenga, siufonga taia fo. Pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tai huntai o e lo atua le pule ilea le sami le fanua pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe tau tai o e loa tua le pule ilea le sami le fanua o te malosi malu e pea tatalo
Ia, o le pesena u filfilia e le tātou au unanga. E mori atu ai ia whamaisenga, ia ma avatuai alo whaanga i le mamalu o le tātou pe āwhai o lo o afia i tātou le li o whareainga i taimi o whanoanoanga e manatua foi. I le mwhaia o na tātou e se manei mea. Tātou te wheola, tātou te whai atu lea, whai atu le nā, tātou whaasasanga i sasa whaasasanga i sisi fō, tā momo i lunga o la lo o wheo leo la nei tātou te wheo iei. E iei ale taimi. E whesiri atu. O a maisi to ina, o a maisi tina, o a maisi tama, o a maisi tine. Te le ilo ua lewa na maliu. E te le ua whapena o te toi loa muri ane. Tūpulanga le lea. O isi fo i te matua mamau ai. A whtau loa muri ane. Ua lewa na whai i langi le wholaunga. Taro whai. O e ma tātou uma. Po o whea e anga i eriso i fua mleo la. A o mai are wala au le eisi se whaiseroto. Tātou te ongu ngū lawa. Pe te mau oa, pe te le tāngo lima, pe te lima vai whai mai le tusi ale poto. Pau ale o me launga te si ai. Pe te ami o tonu, pe te ami o le tonu, tu tusa i tātou uma. Tātou te wheo ti uma. Ese taimi, tātou te malangai, a le mea matinoa, tātou te o umalawa, i le awala lea. Mea lea, lei on tātou mana tua, tātou whamaoni lea lofa ia i lātou ua ave iai lea lofa maleanga le lei. Ai o tere ia ngai isi usi ema sini tātou tana noa ai. E ia nei vaenga ia o te fia tana noa mua iai. E langa pi o le lava sa ua na whaalongo, sa ua i lenga tere mata va ai whaalongo, e se tai mata le va ai, e se tai talinga le whaalongo, ai sea. O tātou o Samoa, a lo whanonoanga, e a fua mai Samoa, i o tātou lau whanua, ma lau ele. E tau tala tū mai, pe ana mafua atu ia mātou e no nofo i atu nu ua lewa na motu mai maritaula, o ese mai ma Samoa. Al whanononga sili la valea, lau le toi o i mo meo le ava, le ngua matai, ma meo o matai na umatu nei, Faafetai pula, alo fatu ia te alino. Lau le toi o i mo le mea fule o le ipu, o le ava ua inu le ipu malama. Te o toia, nāmia. Ai pau an me o te whanono ai. E a fua mai i lau ele, e manatu tangata Samoa. O ona lau ele, le tupu anga o mea tau Samoa. E wha me melo, le tangata Samoa, i ona lau ele, ma mea na amata mai ai. Hau le whapena. O tū maanga i whanua, o lauanga nuu, ma lauanga i whanua, o lauangana. Pe ua tau talatu mai i mātou ola i whafoa mātou whanau. Ai a whaifo i e lua whesasi ringa ngana a tangata a tama mateine e ola atu i whafo ese ma Samoa. E sala li nā. E si o mia i mātou e lanu mga ngana ese. Si o mia e le maua fo il telo mea e whaatino ma whaawawai le tū ma leanga i whanua pe o ta i ngā sua. E pe o le usu alele, o ava usu, o ava e tau mawai. A whai e lua whesasi mātou i whafo ese malau ele o Samoa. Sala ele nā. Aisea, e tele e tau le aini me whaatino ai. Pei tai o Samoa. E le tatau o na tūra i mai ni suinga whapea. I lo tātou atunu. Aisea, so leo le tātou lau ele. E whea ngai ma mea ia i aso uma. La lau whaafofonga e tātou ngangana. I le upu le o le loto tele ma le loto malosi.
Na o whaalongo so o ai, e mese ala o whainga luenga. Le atua, anga le lei, fōa i mai le loto mā losi ia i mātou. Whiwhi au, i Samoa, e leo whafo nei. Le asa uwai le sisema upuna o le loto tele ma le loto malosi. Lo mātou ta mai, wha mole mole. Wina mai, tu ina mai ia te au mai mātou le loto tele. A le upuna te whanoina, fwai mai ia i mātou le loto malosi. Nana ta oto tua i o utafa, sila tutoa iai. E a fua mai, te talo la whenga ruanga. Ai leanga o lea o te whai atu. O mea i e wha me melo i ai le tātou tunu o rananga ngana. O lea le upu sao. Tātou te au ngani a mai le loto malosi po le loto tele. Tātou te oro sa ili vaenga i o te whai atu a uranga ngana. Tātou lo la ia. E ese upu na elua. E ese fo i lana va ai malo tātou whangaina. Malisi upu e le leia ona o wha manatu pēr le tātou atunu. Ai langa ia, sore pe pese au whaila unga. Tama mai uranga ngana Samoa. Ai fome Samoa. E oi. Ia nā Faafetai pula. E oi. Amna tua foi, tasile me o te mana tua ia o mātua. Ao ina o te lo ta mama, ta tia lo ta malo tina. Ao na o te lo tina whamai, vai. Ese le loko malo si o kamarea. Pe ao ono ta tali se upu. O le upu na whao ngā e to ina me lo matua, au e ke loko malo si. E oi. Tato ofo i a fionga, e whapena. So o tangata loto malo si ma le tangata lotoa. E leni upu le lei. E leni upu tarafia ngai marenga ngana o asoma. Ewe. Tāua i o mea ia. Ai no whanono, o lo whanongo longo re ta talo le whaiwhi au. E sa wela si, o te le tāua le kādesia e sa wela whaiwhi au. Ewe. Ai le tasi e fo nā whaiwhi au no whanongo e ni mea. Fua i mai le loto malosi ia i mato. Hena, na ona tu watu o te amata i tatu o nanga nieso. Te le o upona ngana o te whanua no te re iai. E a fua mai ole matai, ole matua pea o upuro loto ringa ngana i sau atu ai. Le lei le lafo. Mea uma. Au nei upu whai ngofie ia. Le ala lea ngata tu te oi le loto ringa ngana a upu whai ngofie o kie kako. Upu i orka lama. No utana no mua ai. Ale le pera ono toi avatua. E le aise upu wha Samoa e tau o se wha sauni. Ioi, o rau challenge fo lea. E wha longo i se tangata na te whangaina le upu lea. Ia lea na e mana tua le wa. Na e mana tua lea o la porkana me. Ai lana o whai atu. So lea o i matai o na matu ainga. Uma le lei porkana me lo pulen whaonga. Ia a uma le vaenga lea whasauni mai tua na. Toi o e wa ai le me tau. O le vai tonuna. Po le grammar. Whasamoina o le karama. E le aise upu whasamoe tau o se whaasauni. Leanga foi upu ia le tau te o le whaa le te whangaina le e a foi. Le foi e mawelo ingoa. Wha manu, Faafetai.
e tau te whae tete ia i lona whaongaina. Leanga e sili atu la pia whae tonu mātou ni Amerika. Isia, langa e lo Samoa nei. E mwhaina whai atu sole, sunga. E le eise me whapena ta u se wha asauni. Eoi. Ena. Le eise upu whapena mata sa ili le lei le vai tonu hina nunga. Tatu hina lea. O se, eisia, sole tingai u taringa. Whaki ngā karinga. Eisia, e whaasese i nai le whanau o lo fia marama lama tonu i le ngangana Samoa. Matau lia fo i le whape e ola e rota mai titi tau tala mai lo i whaarupenga manu ma upu mautua. Le e a mata alta mai titi i le everyday language. Samoan language. I le whape tau tala rota mai titi 5 tau sanga e whai atu e tangoa o i whaarupenga o lonu. Le ai. I le o se mea le nai amatai e tatou whanau. E whaamatala i a tatou whanau le kalama male malama le lei i upu vai ina o le ngana. Amata ni la sauru o te rifai mai. Dad, he whasaungi o leo e paula ka whaeku san kau o le mele nguku o e me so. E lei se meta o se e a fua mai lea. I le whaalongo pēa. E whaalongo mai whia. E whaalongo i matai o ainga. Matai e whaia upu o lea tunu. E whaongara upu lea. Ioi. Le ai se upu whapena e tau o se whaasauni. Te tala noa le sauni e te sauni anytime. E te sauni i so se taimi. E kau le whaakai le me ka o sauni. Vai la le tau ora nene. E le whaataia le sauni. Ia, e whapena. Le ngata laina. Le fui whafonga mai. Lau le taua, ia le au whaingaruanga. Le upu le au te taua ina watu, le au ngāre o lau tautua. A whaatonu mai fo ia usisi, o titalia. O le au alii. O le upu o le tatou atunu. Se o feo i le au alii ia sai. O feo i le au alii ia. O te ia lo whaalongo i lo uatari i le upu lea. O te ia lo whaalongo iai. Lo uatari i matua. Oi nana whailo i mera ngā ruanga. O whea te sawa i mera upu na o le au alii. O whea. Te iwanga nase au ta alo alii. Whato a whapena o le au alii ia. O le au atamai tai ia. A o le upu fo nele o le tatu whaongai nare ngana ia sa uma. Whera o li ia nga whaiere melea. Whera o li ia se tu. E leise me tau. O whele au alii ia. A te lora le fono le na whaiena nei. E te sila fia le fono le na e alu le te whaalongo longo i le sui lea o rona mausa o le ngana Samoa. Ne tele na whaia le whale. Le maulolo. To e alu te whaalongo longo i ai lea le upu nena na whaongaina. Wa mata na pina te tosoa whapena le. Upu ngana. Tangata whai upu. O tangata whai upu o le atunu. O le popolenga. Ina nei a vele atama mai i upu ngana. E ta sui ai li whaleonga upu o le atunu. Nanga au na sa ili. Na mau ilo leina. O mea no fo tangata mwhai. E le o le whapena. E amata whapena u. Na tautua mo oe ratinu. Aua tātou te tasuia mea. E le tawhia. Pena whai atu. A sasi atu mātou i whafone. Sala i le nā. Se ua motu mai ma le taula. Ai whai pe tiu te mawhaiva. So le whaton whalau.
e whaalongo, ia no whatu nei lo ua tari matua san, e leo le nār sa o le upu. E oi. Ai la, whaiwhi au ia ni Amerika. Whaiwhi au talavou. Whaonga ngana lea. Alau whautuanga. Alau whautuanga. Aua. Whamone mole. Whamone mole alofa ia Samoa maana mea tō tino. Ioi. Langa o me ko kingo ia Samoa, olea, o lana ngangana, e wha me melo iai iona tangata. A se se lau nanu. So le sana li se se. E sana li se se. Aisea, so le se pālangi le mea. Ai a se se nge lau wha Samoa. La wha whiang whaikako. Tātou Samoa le tunu ue. Na ona o walu sia wa au le la au. Wha mole mole. Tātou o whai upu le tunu. E le se upu e tau se awali. E le se upu e tau o se wha sauni. Le mea na a wha alongo fo ila i tangata e o le pule la ama. Ia e sauni i taimi uma. E te sauni i taimi uma. E le aise me ta o le latu e Faatautai na sauni. Mai e sila manino. E le whaka ia se sauni. E oi. Na o mea, wai whai whai pele ngā maputa muti fui. Ioi, seka, ngōrau koa, whakai. Nga ngana whatamaiti. Iai, pe whoringa me oinala sa oile mele. Po ai ara sisi sauna te whina wina ule mele. Ia le lau whina watu ia te oi. E a fua i se ana o whai atu, e le se, nanga, e whailo o ma oe matangata sauni. E le se mea te alu, Tuilaepa, whakaika i angelau sauni i le mele. Langa sau nare upu whaa. Ioi, o le Faatatai. Ioi. Faatatai mana u leo. Pe o me fōlinga, se me whaparangi pe e rehearse. E rehearsal. I se me whai. O whea lani sauni ua. Ioi. Ua pena. E le Faataita ia ni sauni. O le sauni aia. E sauni. E te sauni i so se taimi. Te whalongo iai i whautuanga au whengaruanga. Se o tangata sauni e so se taimi e lotu ai pe te alu se maliu latu tōwhinga ua e sauni. Pe te alu i whea a latu tōwhinga ua e sauni. E sauni i taimi uma. E le tau Faataita ia se me tau o se sauni. E a lai un whangare upu wha sauni. Tātou alo lofa e tātou ngangana. O le me wha me melo i ai le tangata Samoa. Ia, na, a matat whapena, loto tele, male loto malosi. Tātou te lefu, ioe. Tātou te tataro i le atua, fua i mai le malosi. Au mai lo malosi, i o matutino. Ioe. Au le tatalo a tātou te nau, whara nau iai, le atua ai, lo matou atua. Au maia le loto tele. Ai oi. Langa e maua loka ko mele loko malosi. Mea ngai maua. E wha maua lunga ai manatu malangona. Ai oi. Hai pe o te i asole. O te hero whanongo longo. A whaiwhi au mea. Ai au ngani e fōa i mai le loto malosi. A whetu i e loto tele. Po ia finau ese upu. Ese lona whaongaina. Uma i lau tanua i vanga ia. Ioi, tau i na amatai lau tautua mo o i lea sonei. Ioi. Ai mea o le sona leila. Se i o pa i atua i le tatu le fono le pāle mene na leila. Tele i maua le sui mua. Tele i maua le... Ana o amata i le sui o whareata.
le sunga ia ale. Ia po le fitalenga ni tama matua. Le fitalenga i le matua ia ale. Na mata le fitalenga ia ale i le talo sanga i le minsta. O le minsta o tinam to maitai. I o e maanga fisotai. Na talo sanga ia i aina ave o se sui to maitai mai lo rato fio anga o puipa. Mana ia le avenga le toina. Ina ia pe o ina le sui to maitai o lo rato itumano. O lo o toa ai si vaenga lea. Aina ave mana ia no avenga e fai ma e ta iala ai i ona manatu. Na matu. Pe ina fai maali e fa pena toina. So e malisi mata upu. Ioe. Ai o mai lo i le mata upu lona toru na au mai e toina. O mea tau whanua. Ioe. O mea tau whanua. A nga i loto in. Tasira na me o leo ai. Tato por kala me le telo temi. Ioe. Na ave loto ina le mea o le freehold land. Ma le customary land. Whanua fo lea tau tato whanua tau palangi. Ma le whanua tau Samoa. Fai maila le concern le fo i sui fai pule. Pe a watu le vai temi o le lalo o le MNRE ia le matau pulea. A watu e avatu e le sitala le whanua i lalo o le vaenga o whanua tau Samoa. E fai mele fai fo i ona a watu e le sitala i lalo whanua tau freehold. Freehold land. Po le ale whainga na whai ai whanua. Samoa, o ina tonu lava. Le mafuai o na fina watu le tele o tangata male polkalame. I le lua vai tolu, ina ia mawhai ai. O na ese le LTRA 2008. Le tula fono lea. Ioi. O fea ni mea ufa pia ona fai. E peo i o tula fono lea. O lea e lama tia ai whanua o le tatou tenu. Lea lana ina ai le tasi lea suina mana ia lana yoe. Ina Aisia. So lea lango i tonu tasi lea mea. E ta tau ilo tatou atunu. On tatou wa ai te toa iai. O lea nai. O le mea manino le i whaalinga. Lava le onsai. E le o whaingo fie le ngā luenga, a le whainga malo o lo o iai i le taiminei. Fasa sao mei. Le na manino ai tali a minsta. Toi sulusulu. Feso soani ei ma le tali whamuina Wayne Fong. Le na iei lalo whanua nei. Ioe. Lava mai le onsai. Se i tauta pena atu mea ia. Ua tele le ngau ngausa. Talu mai le whainga malo talu ai. Se whauta la tatou iai. Se whauta iai. Ai tasi le tu la fono e lama tia ai. Hau mea tō tino. O hau mea tō tino. E consider lands o ele o mea tō mai i lo tino. E whaolo tangata lo whanua. Wavi ese na tangata vaenga o lo tino. E sawa inare upo tatou atunu. O au mea tō tino. O mea tau oe. O mea ngata ia te oe. E le te tau o na whau. Tu la whono la ia. E a fuai o na leilo loa tatou mea tō tino. Lea na ungani el sui lea. Fix it right now. Don't wait until tomorrow or whenever. Fix it. I le temi nei. Fai po le ase whainga. Ia au ai le wheme i tai mea ia. O le avatu o le whaatau atu ia te oe whanua o le malo. O whanua tau Samoa. Ai alu le stangata ma toe whaatau atu. Lea. Le whanua ua consider o le customary land. O le whanua tau Samoa. Au alu le stangata whaatau. A le tatu te loa tu la fono. I le mawhaina whaataua se tangata soifua.
mea e tau o le whanua tau Samoa. Si whautua tātou iai. E leni mata upu la iti, mata upu, a whailana leo leo a le sui leo whaleata whāna lila, ua sala ili nā. Ua sala ili nā. Matango fi. Ai po o whea na te tele i le sui o whaleata. Ei, na toe. Nga loma tu lava le mai ea, ina ua, ma nei o le tali mai a minsta o le ale malo. Se sa o le upu foi lele. Se o le kalifile mu e liu o se leita. O le kalifile mu e liu o se leita. Tali la to sursulu. Ono sai mai le sui. By June this year, ua maua se tali o mta upuia. June. Januari, Februari, Mati, Apelila, Mei, Juni. 5 more months. Ono tatou loa lola ia lea. Ua maua se tali. Tasi la le whawhitauri. Ai pia na whai atu. O le luo vai tolu ua i a ao le whainga malo. That is the key. O le ki le mea le nā. O le ki e tatala ai mea. E loka i fo i mea. O lea. The 2/3. O le ki e tatala ai au alo tū la fono ua leanga ai mea le atunu. Ma le ki e loka mau e loa. Au le toe papa i ei tangata whalenga mea. Faafetai le sui. Faafetai le sui lea. O mea tā ua, o mea le lei, o mea molea. A tasi lea sui lea, tau na feita uma i ei supporters o le HRPP. Aisea, ai vai ese le manino. Wala na lu ese. Lea mwhai mailan tā. Se o mākonga whai a kula whongo ia. Na iai, he was the one of them. Sa iai tutono whainga o tūla whono nei. E aila. O le ala le mea kaunga whai. O le mala malama. Au o le whengumia, ia le freehold land, ma le customary land. Whanua tau Samoa, o whanua tau Samoa. E le ma whaina tulu whanua tau Samoa, ai aru tangata currency e le long. E le ma whaina whaina mea whaina. Ai tu te lua. O le tusa o le vaia banks te tele ia o le lalolangi. O le ADP, o banks, o le Asia Bank, ma tupe, ua lato avatua tupe, ina ua a mata o no o atu. Loans te tele nei ilo tatu atunu, mana tua foi. Peina o malo ia to filau, Tuilaepa, a mata lona tala si mele, o lea, no tupe te tele. O le wha moe, o le ati nae, o le atunu. Ai le Vale atunu te tele. E le Valea fale tupe te tele. O ni ngalo ia te oe. O le ADP ma, o la tau foi nei. Na la tau draftinga ia tulafono o mea. E le i wha vale Valea ia banks te tele nei. Na fuai. E a fua tulafono lea. O tulafono e la matia ai. Ele o le tātou atunu. LTRA. Mele, mali lia la tuwinga malo. Toe sila, whaina iei nisi to tonu, le ta pena ina o tūrafono lea. E le i avatua fua e le atua i a te uto. Le lua o vai tolu. O le angang, o le winga moni lea. Na vave ai, e le i ato se tolu tausanga. Ai avatu ele tua i ate utou. And that was a reason. It was a reason why. Na avatu ele tua i ate utou. Le ki lea. O tangata foi lau tatu na avatu iai whanua i e whanua o le malo. Neve vesi iai whanua le estetausi. Ma whanua, e consider whanua ia. E leni whanua misa loto. Ele ni whanua, o whanua tau Samoa. Na ave le estete. Lela tau sangatu i tu malo nei. E pe e iei whaleata, e iei tua i muri whanua, e o whaisa vai. Tarasang,
Toe whaafoi whanua. Eleni, o le mea tau government, o le mea fau atu. Ele i whanau mai Samoa ma se meta o se malo. Ele ai ni whanua o se malo. Ioe. O whanua lau ele o Samoa o le atunuu o Samoa. Maona tangata. Na ave i le malo. Ioe. Lea lan tu mai Tuilaepa. Whai mai, o whanua o le malo. Tuilaepa, sorry. Ne lau whaasea tua. E le aini me tau se whanua o le malo. Tā o i tua i le taimi o Samoa, ma lona lau ele. Le aini me tau se government land. E fau nei a mea ia. E tau o le malo ina ua tu to atasi Samoa. Na whanau mai Samoa, ina ua pā le volcano, ina ua tuu e le atua, le mea e tau o lea. Le lau ele. O le tuu le nā a le atua. Who put it there? That land in the middle of the ocean. Who put it there? Government? America? Britannia? Or whoever? Nobody. No one. But God himself put it out there. That land. Leai mas a historian. None of those historians, whoever, na te moaina, the day, the time, na tuua ye le atua, le lau ele lei. Leai mas a historian, leai mas esi. Nau na tātou wa aia iai, iurua i papalangi na nofoia, ma maua, ma i lātou na nofoia, maurua i Samoa na i tutonu, leai mas e tala whasoropito, o ai, when, where, and who. Mea nā whatuai. A o na whina wina i le loloto mea. Le ai se me tau se whainga malo. E ana lau ele ia. A whai o lau ele o Samoa. O Samoa na fua ia lau ele ia. O Samoa na fua ia i le government. Ina ua taunuu tū maanga whaapalangi ia Samoa. I Afiafi right from the day one. Right from day one. Afiafi. O aina tu ua lau ele. O ai. None of us. Le ai se malo tele o malo tapulenga. Po o malo le lalolangi. La tu te loa le taimi na tu ua i ele atua mele i. In the middle of the ocean. None of us. None of them. Eoi. O le ala le mena fai. Ina ua taunuu, ke mokalasi ma taunuu me whapea. O ta mao Samoa. Our forefathers gave it to the government. Ina ua ioeina e tangata Samoa. Whai ngā malo le lalolangi. Ea a fiai ma Samoa. Eoi. A whaila ina ua tau nuu mea whainga malo. Ele i o atu se government. Mani o latou ele. Faafofoga'aga mai fo tatu whainga malo o lo tūlai mai ile teminei. Manino mea ia. Ele i o atu se whainga malo ma avatu ni ona ele. Tei pea mene o lotu. To a tau nuu nei ale lotu. 1830. O ai lea ua iei whanua i to tonu o Samoa. O leanga le lei o tangata nu. O tangata ua tō sina o lato i le meo soifua ma le ola whaakirisiano. Tele o au lotu, tele o e kāle sietonu Samoa, fōa i ai e ainga nuu mawhioanga o lato elele.
e leni ele ni au rotu mani ekalesia. A manino si mesia. So le Samoa tonu manino. Ai. A manino si mesia. Ala si meta tu fina wai. The government to e whaafoi whanua o Samoa. Tau te leo whaongaina. A whai tu te leo whaongaina. E le eini whanua me tau le malo. Ae ona o le atu nuu o latou i o eina whaina wha kemokalasi. Mafuaina i e whanua o le malo. Ai le eini whanua na o atu ma se government. Ele i o atu se malo e ta pena le malo tuto tasi ma avatu ai ni mafaufonga whapea o whanua ia ma ale malo na matu o mai e fōa i mai mo Samoa. Le se me whapena o Samoa na fōa ia whanua ile whainga malo. Lera ua tula i mai lea whainga malo ma lea whainga malo ma lea whainga mea la na ta malo le na pale mia talua nei. E ngau ken mea. E sau ma mawhauwhaunga, he owns it. E sau maona mawhauwhaunga o ia o le malo. O le malo e pule. E mangingo, ia manino. Ia manino. Al mea la le lau tupu. Al mea lau tupu. Ina ua manatua. O Samoa mato ina na amata maia le tatu atu. Ina ua amata mai le urua i pale mia. So o aile pale mia lo na lua. So o te tala nono le mea o le development. E ta tauna e i o ina. O le development o Samoa. Ele i amatai le ono lua. Ele i amata ina utau nuu tala lelei. It started from the beginning of Samoa. From day one. Na no foi ai lau ele. A mata mai ina na develop mea tau o le ati ina hae. Vai le upu o le ati. Vai fale le fausia o le upu o Samoa o le ati ina hae. E ae i lunga lo na tinae. Lo na fausia o Samoa. Ele flat, ele adu whapea. E ae i lunga. So se siala na amata mai le amatanga. E malama i le ati. E le fau malo ai se taitai whapea o au na le lei ai Samoa. E launga tasia umalava o taitai o tangatanu. Every single citizen of Samoa e yailo na sao i le development o Samoa. Awala na isau si tangata ola soifua. Ma fai mai, ana le ai au. Olo uvai taimi, olo mato uvai taimi, na mafua ai ona le lei Samoa. E le aise mea whapena i lalo le la. Le aise si o tau. E le aise pale mia na winga ese so na tūra i mai o tātou uma e iai o tātou sao i le development o Samoa. Ewa. Lea la oto e ala langa Samoa i le fia se lau tau sanga taluai. Se whamonamole, malo, wa ai mako whangua ia ngā fōa i atu mole e se tausi. E le i o atu se este tausi mani o latu whanua. O to tonu fo i o lo matonu, le lau tara no ia i tonu o lo matonu e. O whanua o ainga, le tuer whatsa. O whanua o ainga, le tuer whanua whaiwheau. Ma so o se nuu i to tonu o Samoa. Me manino. O le este tausi, o le me whai atu. O a isi whanua tau Samoa. E le ise me tau se whanua o le malo. Ae o i oenga, ma malilienga, o tangata Samoa, ina ua fausia le government of Samoa,
na malilie ai, le atunu o Samoa maona tangata, to give those land away. E ave i lea, e a matai le me tau o le Government of Samoa. Na amata lola na fai maile pale mia, ma amata o na iloa mea ta ure aisi mai i atunu i fafo. Na amata iloa na aisi mai i banks te tele lalangi, e iei le Asia Development Bank, le ADB, e iei si bank o ina, na mamulu atu loa tupe mole ati na e Samoa. O ina na fuafua atu ai, ma whaaton, mea moni Samoa sa ili, o le ADB, ma banks te tele ia na loan atu e tupe Samoa, la tau ia na fuafuaina na le draft, no na draft tu la fono rea. LTRA08. Na mana leia e tai o tatu atu nu. Ale la sa tua si mesia. Ewe. Vai ata to wole melo te tala no tui. Ele ai ni fanua o se malo. Ole ioenga, ioe. Ele fa pe foi la ele mal na malama le lei our ancestors, our forefathers. Na ave e o tatou ancestors with that mindset e tutupu mai Samoa in the future with that understanding e to e whai mea ia. Yeah, am I right? E le mawhailang kako o whapea, nei, le o mai lea ngā tupulanga, wāta ma mai lea ngā tupulanga, i le te minei. Alena, lea rana pisa to ina le o alena lila. Fix it right away. Don't wait for somebody else to fix for you or for us. When we make mistakes, fix it. We fix it ourselves. We don't have to wait for somebody else to fix for us. O ye whaiwhai ka kou me whale kongu, ai wha mo sauresi generation e sui. Sauresi generation ne ai. A ua whai ilo tatou vai taimi. Fix it tatou. For the sake of the new or the coming generation. Ai leo le whai e tātou, e wha moe e o mai, the next generation, e o mai le si generation, ua nunomi, ua chaos le mea aisea. Langa ua tele mea lefa tātou computerized tātou mea. Ai mana tua for the computer. Ele o komeki, ele se mawhauwhau, o le mawhauwhau le tangata nga ke feeding al computer. A se ala le mafo for tangata tu le me se tonu le computer o le me fo na pua I mai le computer. So to tele fa mo fo na me tau computer. E fai fo na fa le to leanga o le tangata. Na te feeding al computer, le mafo fo o computer. A se ala information e tu e tatou to tonu e o mai fo na le generation e tu sa polea le fai atu tala. Lea lau whai mai le archive I atunu whafole iei wha maunga o Samoa. And who knows? Pēna sa o wha maunga o leito tonu le wo mai msiamani, le wo mai Peritania, le wo mai whafo. Who knows? Tātou te roe na sa o ato tōr whaingo nā mea. A le la tātou muri ai. Aisea, o mea ua tu ue pāla langi I to tonu system o mene. Ai o tātou malama le leia. E le poto o computer e sili atu na poto le tangata na whai e le atua. A o le tangata la. A o ina tango le tangata e pepelo o computer. O mea fo ina e mai o computer. E le se sere tala le whai atu. A wani o tātou wha moi archive. Ia la lesi mea la tātou wha moi ai. A whai o archive ma mea na au mai e pālangi teu I atunu I whafo teu Siamani, teu Peritania, teu New Zealand, teu Australia, teu Amerika. Ai a whai na se me na tu to tonu I le amatanga. Le alana mea ka koura whai. Ia na sa oale o le anganga le tatu angangai. Ka kou o se ia whapea. O le te atai. Isi eli isu e foi lea e.
Le whatara manisila. Istama whanoti. Pe o le ua sulu whanoti archives nei whafo. But that's the only, that's the limitation o le sailinga, o archives ia. Oki Samoa ua nga manual me uma. A whai au susu ma oki kopi o pepa na a mata mai Samoa. Mo le se mea. Le ala usa ili wa le to yeni whailai to tonu o mea ia. A le usa ili archives a tonu ina e mau ai wha mau maunga sia mani. Ma, e oi. A fo ta ua na tala le lei ia Samoa. Ta ua le tala le lei ia Samoa. Na ia whaia launga ngana tustusi. O ina afto a mataina wha mau mea Samoa. Ina ua whai lana ngana tustusi. Na whai ai. Na whai langa nuu, le ai. Na whai le tulafono, le ai. Na whaia e le tala le lei. Mantua fo isi va toru le na whai atuai. Anga nuu, tala le lei, ma lea, tulafono. Po ai tangata sa ili ma tangata sue. I oe, tatu te maua. Ai a whai na se me na tu e palangi i to tono o archives ia. Tatou folo, le isi me tatou folo, tatou folo i mea ia. Wala, e sao la pese. Le taua na le matala, mana ia o le ina ai foi. Ale sifai pule o ai foi. Falata fa. I totally agree with him. I totally agreed with him. I say, fix it right now. We don't have to wait. Until when? Yeah. And elei au mai a fua e banks te tele tupe nei. E fōla tatou whalongolongo sa mo e nei meo miliona. Whaitau miliona tupe. Le enka ko kupe. O kupe umai fia. Ai a whai foi e watu o ni tupe a watu mo Samoa. Elei au mai e lungo se ngō se pale mia. Elei au mai e lungo se ngō o se vaenga wha upwhai. Sa a mo o a. Paua nao le ngona mafuai o ngā donate atu nu te donors. Na mafuai o ngā donate donors tupe te tele ia. Because of that name, Samoa. It's not the HRPP, not the fast. E leo ingona. Na mafuai o na ioe donors. E fesoso ani mai ia Samoa. O donors foila. E le vale donors. E oi. Always a string attached. O tatou la le te minei. Tatou ata mamai. Tatou ata mamai. A fai ele ioe. Ioe na. Le tatu whai ngā mālo o i te minei. La ngona se leo a tangata nuu o lo atunu. O te agree a ale. A whai o iele tu la fono na fua mea. O le wha moe au tu la fono lea. E le i wha moe tu la fono lea. Mo nisi lava mea. E le i wha moe mo ni whaingongi whaloloa. E le i wha moe i ni whainga nuu. E li wha moe se isi lava mea. O le wha moe o RTR 808. Tūlau. O ulau whanua, ma ulau ele. Tūla whono la. Hea mali e oto teita ia tau. Hele winga leo le tautua. Lo si ufonga o te awho. Lena, ua avatu e le atua le ki ia auto o le ki o le 2/3. Ia lena.
Afesiri o le ale vevesi o. Tasi lesi mta uputa war sui leo falata fa. Ia te le o ila le te loi, na ola to ina leo i nei Amerika, to ina leo o ai foi. O ale. Leanga, tasi le vanga o le system Amerika i mo whainga palota, e allocate le tupe. I tangata e run le palota. O le system Amerika. E allocate le Amerika le tupe. I e ta mo le palota. E whai eila na campaign. A o tupe umalaia, e itemized umalawa. E iai le okika, ngake okika inga kupe le ma faa mau mawina. Ma tau lia whai tupe nei. E toneita koe tangata tupe i le tangata la run. E oe. O lona winga, o le sistema leo ke longa, o le sistema nga Amerika. Oe. E allocate tupe a nga i tangata e o i le whainga palota. Ina ia lea afia i tula whono me tau. Ai limits la, e iai le limitation o tupe ia. E le pule sa o loto e iai le limit, e launga tasia umai, ia tangata e o i whainga palota. E matua well, e le ngata ina well organized, e matua li poti alo ia, le whao ngā ina o tupe nei. Ia le nā, vai tasile me tau. A whai la e talia fo ila e le whenga malo, le manatu le suila. O te io ina fo ia uia, matanga o fie. A le winga leo lau tau tua ma lau porkalame. E wha manino sui tai tasia. O lesi vaenga na pei na au mai e le suila. Sole. Tasi leang tau puna langa atu e le matu porkalame inei. Olea. O le whai o drug test. A leo, ma whai pule uma. Men mana i si mele na mai e whai pule le ana lila. E te manu malo mai loi lau whainga palota. E include lal mele lau package. When you get ready. E malo mai i le whainga palota. O longa winga. Tasi la vanga o lau package supikama whai pule. O lea. O lau drug test. Screen. E ave oi whai lau drug test. E whai atu loi nā lau drug test. Te oki oi le drug test. Koe ti salva koe nongo winga koe whai paloka ngai kumalo. E mana ia ngā mea. Kau ke kala ngoa solo fua i ngei mea whai me wa kupu le aisa malea. O outou o tai o le atunu. O leo la tau te enforce le tulafono. Ia te outou e whai tulafono. Leo enforce le tulafono. Outou, the beginning of everything. Outou o amatanga o mea umaia. Eoe. Umalo le whainga palota. Ta pena le taimi e alu wari sui manu malo e whailanga drug test. What a beautiful setup. It's beautiful. Taua. E sauni lo ua whailau suenga leo ua e pasi o le a sauni. Tuli lo e le whailau drug test. Ma sani e tele nei atunu. Tasile nā mea ioe. Teimi o whainga luanga i tonu o suau. Se teimi a ele ngata la o le package o mai e te uru whale i tonu o suau te alu te whainga luanga. Ele ngata fo ile nā. E se na whai ile teimi before you enter. E whai e lau drug test. E ke alak fo i kongu. Randomly. E ke ia le ke whainga ruanga. E o le safety man whai mai. Ku waku lau whangu, ka mai whangu fo ile le ia ke oe. Ma ave o le clinic. Randomly. O whainga na atunu te tele ne ma losi, ai se ae leina whai mea ia. Langai malama le lei Amerika.
ele toe ngā kia le meo le drug, le meo le drug deal, o drugs in e tunu. It's nothing. A pasta ea oi I le mea, a ve tula fono. Oi, a paulo le whainga Samoa. O le meo le drug test e wha solo foi la ia onga. Langa o le o tatu ulone, ua wha solo mi tamiti au. Le aima sea o ngā tatu te tala noa I le palemene. Po ani whainga tatu te whainga. O e whaitou drug test. Whai pule. A mata mai a I le palemia. Te lo le tama lea, the number one suspect le la wo ye le wale na mai fo ye. Alua toi whalongo longo le lei tama le limoni. Mana talano, e te whalongo langa tong, pe e mamafa le isu. Tasina me whaingo fiel au drug dealers ngai, tasina me pe sa ili ai. Te lo le lei lana tau tala pe e mamafa le isu, elo lo. O pe ni habits, o pe ni mea, elo pe fa pena. Ta whalongo fo di tala noa e whoringa mai, pe e whanonga pe e mamafa le isu lana tala noa. E langa fo le mea le fa pe e seale a ula fo le paipa, e seale me fo inga le, e seale me kao, e oi, fa pena. E se fo kama fo inga le, needles, so le, se lo te tala noa atu I atu nuu. Le tai pe mo I fo I o New Zealand Australia le au drug dealers. Ia lo te whai atu ia o I le atu nuu nei. O tama nei sai iai teimi fo I le popo fo ia mea I le au dealers. E ke lungo fi e le fale o le tila kau o le pese e vai lungo le. I lungo le awala. I lunga ale uwaia e kise po fea o ina na faitau I ai le au drug dealers. Te longo fi ai se ere te latu se pea se e vai foi e lai tau mai lunga uwaia e kise pe kau mai se mea o luma fale o na ainga. O le wha ilo na o I e mawaile mea. Le tala no atu. New Zealand Australia le kai ai mea ia. Leo te whetoi. Langa o te tala no tu le atunu o tupunga o mea le lei uma. O le tupunga o mea sili fo I ona matautia I le ola nei. Mea lana whanongo longo I le system le atunu nei. O langa system wha palemene, o langa system I sa ilinga o tangata e alu to tonu o le palemene, o langa system I sa ilinga o tangata whainga aluenga, e iai ai to tonu le screening lea, po le drug testing lea, I lau package. Ngā luenga le malo, o company, whapena. O le mea sirino I li tata iai to tonu. Te loa, le si mea sirino wikta iai le system lea. A whai na e Afia I se to tonu le ngā luenga, e le se faurto oe. Ai koso wha malosia kwa oe ave e tusa pele se faurto oe na ela vea I to tonu pena e se pe le sina tama I mea e Afia I o to tonu ngā luenga. So le ka fion, e umanga e alo e wa aile fo mai. Ai koe koso kuma oe ave whailau drug test. A mea umaia. E le te tau ona toi alo I Samoa, ua kakaunga whai lava mea ia, I to tonu o le tato nu wai, langa laua, malosi laisa. E o foi lai whai a onga. Students. E oi. Ai pe o mtanga luenga I e lua o te tatonu, tauna amata tuani mea. Leo, pale mene al tato atunu. Te lone mali. E nofo le mele tono lo system. E omia o I to tono lo system le mele. Le mele o le isa. E savali le tausanga o lo o I to tono le system longo winga. Tu sapete le toe whai leo no masina.
Ai test nei oe, e test atua, sa e whaia. Disqualify, ave esena tangata. E lengi issues la iti au te tala noa tuai, Samoa. Ewa. Faafetai ale ilona au mainga, o le te tala noa tu pe le suyo ale. Mātango fie, le whaamaite ale. Ewa, i le mea o le whai o drug tester ale pāle mene. Mo lesi whainga pālota, a umalo le whainga pālota, wa e manu mālom. Ia nala. Ia e alu e te rani le pālota, ma lou mautinoa, e te malo, e te kofu i le mele. Ewa. O mea umai o te tala noa tu ia oe. O lea o te tala noa tu Samoa from my experience. Langa sa whainga lunga lela, u whainga lunga ila u whanau. Malama lama le lela u whanau, ile mele o te tala noa tuai. E esena tu watu lau package. Ai ke kia ia o laki whainga lunga pe, ki whainga lunga konga o fisa, po o fea, ke kia ia ele. Wala au mai o oile le tio. Mr. Sua, come to the office. Yeah. Yeah. Ia ngā loa lakua, ku maile ka mai king whangu ia ke oe, alu whainga. Hei, whapena whaila li pāle mene. Randomly, whai au ko drug test, leo, whai a onga, whomai. Langa e o ai whomai, e o i leo, e o, whomai isi, maua i nei. Maua i nei isi whomai i le pasti le mele la drug test. Ao la tue lo tea, i o tonga fitinga o tangata. Manga muli ana pai ai le. Pau foi leo o le sui na tele la na pai i le maliwa tu au. Ioi. Ia le na, ioi. Lea ua tu lunga tina ora inga. Ia o la tonga luenga e testi le laulu. Ioi. E se uma me testinga. Na ua pai lola ia ale ile mele. Ve vesi lo malefono na lila. Ve vesi lo malefono na lila. Ina ua pai ale. Ile case lea. Eoi. Ale lei. Lela utai natu. Le kilipi lea. Fesi umila titi au te mana o te whanongolongo. Lela atu e ta umatua. Le te le vai melunga i le audio. E te whaalongolongo mai i o ratu si ufafonga. Ma e mori mawina whaalongolongo le lei. O sui whai pule o le tatou atunu. Ia, nā fua mai i sui lea o whaleta wha. O si mena whafonga. Ia, lau fionga. Ia, whamai, mea taunanga lau fionga sui mara. Ia, te tasi anu ta upu lea lau fionga. Ua mai aro teimi. Ia, e umin ngam kau. Ia, si sau. Le onu ta upu ale keisi lea. Oi, ia. Le wa o el tato atunu. Le o leo ke sili atu le minsta. Ua maliu le tangata. Ua whaisu e suenga leo. Ua iai i lato ua masalomia. Ua iai i lato ua moli maka. What is the whole? O la me whai mai e le lava moli maka. O jurisdiction ngā court. Na me o le o el tato mta upu le whangasinonga. Wa lava ava o ele tunu o le la fai mai fontanga a malo ta pulenga nei a vevesi ka ko ngei. We should put this issue to rest. Lau fianga minsta leo. Te o maua lo finangala. I should think ra fa tuanga lau fianga. Ia. Leo fa mai ma sa no tam ta pule. Ia. Leo fa ngal mota. Ia. Ma lo la sa no. Te tu le bailar minsta. O leo o tu le mero fianga minsta. Faafetai lo fionga Faafetai mo le amano. E Faafetai lo fionga le. Ngam tu ele. El sik o te Taunuu sa. Ye foi se sua fai pule sa la ngale. Le mta pule. Lo fionga le Faafetai.
ua mai an fai unga tanga leo illa to so ngana se atol ta pul le Taunuu ngol se ngana leo illa to mai il tu la fon o lo tai tai leo male tulanga foi pe ta pena leo fai se fam sinonga ele o Taunuu nga leo ele langoina ma le fam talanga le famaudia le fam talanga na watu e fai ese molianga e fasanga ie umana ta uswa fai ile mta upu It doesn't have to be a dream with L certified by Lexus. Exclusively at your Lexus dealer. O fai unga na leo o le fia fai lo tolo fio ele fa pe il tu la fono ta ya ni le ngalo leo tu la fono ho ile official lo esi ele fa pe fai lo sautang ona tau na ave lo tangi o le fam sino e ta tau na watu le mau a no ai lo tang le men tu puya le ngata la ile e ye fo ia ye si moli mau e fa nga ina e lango ile tangi le ave o le fam sinonga ma o so nga ya le sa fai le ngata ile lo ino fam talanga umana bat ana su e pe ye ni si mau e lango ile fai o se molianga i se tanga te to tasi po e na fia uma o tulanga le mai tau la o fionga ma fa rotel mau ta dia fo i lo ma fo le ngata fam sinonga ia le nga le o la fa tino le ya la tu la fu la u fai unga le mtanga lu e le lava molimau fa tino la tonga lu nga masan le tulanga e tauna au sia ia la to su on ave le on moliang afa pela e se tulanga le tal to no inga pele kinanga lo tanga tale te faltang le tagia le afo ile le fa un fa ile lo la ile mano la ya ta alu ave lo ta pu yo le pam sino pa lo private prosecution ele ngata ile afa pe fo yo lo tal to nunga e se wala le fa maoni le ala tu la fono o ia lo le ave lo ta pu pam sino sum ta ngolo ngalo lo o le tulanga na e tauna ona tau sia tu la fono ala o mana ele fai unga mtanga bunga lau te le aveina ia mta upule so sisi na ta un ta upule ona le ini mau ano lango nai o fai unga mtanga lunga le o uma on fai afa pela e ini si le fifi fai unga alwe avela o mta upule fam sidong a le olena alwe sun tanga na ngalo lo mta to ilo lai pesa o pesa fa unga le al fa unga le ya la tu tu o la sa vali no tu la fo e ta ia nga luanga le tanga luanga le mai fia fa tu se fam tanga tu langa o le sa ilia o le me moni ya la tu la fo il fa tu e fa io fa sino e le fa ia tu a inga fa sanga tanga luanga le ma me sa tu no social media e pepelo le kurukule le o le mana tu ana tanga ta ia ai a fa pe tau te fia o so ngal me na fam talanga fa tau toina e tofo ina e tono fam sino uma na failo fam talanga ona silingia le situ fam sino ta fa pese lo e silingia lo fam talanga le failo ma fam sino pa tau to ile moni ma fam ha paule na le mo le moni ma fam ha to inga le a se tulanga fo ile la mana ia fa tu la fono to inga le sa social media ese ele o ala na tu la fono o fal pa ele to fa sanga e to litu ma lau fai unga le al mtanga lunga lo ya o ni sta lo tanga lo inga la to fa unga i la to fatinoina o ala tu la fono ma su enga ile o ni mau ano e fa e la to tu te fa lo le fai ma su enga ele fa pito su enga tas ile o lava e avel fam sino mal tu te lo ali la le te ton le la oina avel fam sino avel fam sino peter felota mal fa lo te la fiong al mista ya le o sa Lo fiong e oftlai. o feanga e faula ve Ya, o te anga i le suile o faleta. ai o fa ngare me fa te sa mola ole Ana le sa no foi le fiong administrar ta waia lo suile. E mtang pulea. Ale o te Faafetai le.
So io faleata te mamatua i le toilanga le anga ese le tau a la sone ua langona fia ma le saunoaga minista le fatoa manino le ua tuufisili a le tatou atunuu ma atunuu ma tagata uma Samoa le i faalavela a le ua saunoa laufioga minista faafetaitele a e ho'u manino ia tatou palemene nei ua e nofo pogisā le tatou palemene a le mea sili laogaoga o le palemene le tuaia le faalavelavi nei le ua afia i minista ai faafetaitele a laufioga le faafetai mo le avanoa ia le ua malama le tulaga le ua saunoa le minista ia tula mesui ia faafetaitele laufioga le faafetai laufioga le minista o leoleo mo le atu faafetaitai e fauala laga e tatau ona e tali mai ma faafofoga le palemene ma faafogafoga tapuaʻi Samoa le mataupu le laga o lea matuaoia le va o lea afia sui o le palemene implicate le minista sui o faleata e uiaga faape ese a matou faiga fifiliga tasi 2 faafaleata e laga o faleaka o lea kapuaʻi e le paia e tapaau ia makaia ma faumuiga ma le alo maliko e lē faigofie o le mea la lea ae faafetai a lea o lea lava koa faalogologo aku kagaka uma le lalolagi a koa o le saakogu lea o le mea lea ua o iai a le fekaiaʻiga o ua kiga hoi maka i luga upega kafailagi gei folofolaga ma gei mea ia Samoa ma le palemene ia lea kou faafofoga le kali le minisika kaupu la ia see what's next ae laufioga le faafetalai faafekaikele ma o lou avanoa ia paia tatou tumalo o fionga faafetalai ia ua se avanoa le minista o faatoʻaga paiga pai nofo lava ma le maitau ona lea ua laagana taupu maleale lenei le faigofie foi laga o lea e folo le ona o mea ia na tuaiga tugā ae o te musu e puaina i vao ae liaina i ala se feeseaseaʻi o loo manatu ma le saunoaga le minista o leoleo ae la ai se taimi i le kapeneta ona faamanino le alaga lē fatoa manino i nei le palemene e lē faigofie le tuaina o aʻu ma vaele o maʻua na maliu ua le tama lea e faigofie e laga o lē tuaia leaga tuaia mai fea saunoaga laitu o le matu lea la e taumafai nei fofo le mataupu lenei ae faafoga mai le atunuu o afea la o afea e maua le tali o le mea lenei afai lava la e fai mai leoleo e faavavau e leai ni molimau mo maututu o ai la laatoso i le tuaiga o matou o ai toso pe le oti maliu vaele ae faafena fai famolemole tugā mea ia ae ua manatu laga lea ua liaina puaina i vao tuaiga leaga nei e mai e faatali le aiga o afea lae fai ai e foi faatali na taupulo ia sili lei se tali au fioga le faafetalai ua manatu e ulai atu laga tugā tuaiga leu salalau le lalolagi faafetai lala leo lo le mafaina nofo ai a faapela le auala leo le private prosecution a tatou ola e fai ai tatou ola e fai po fea e faamaoni ai mo limau ia na avatu pea e folo le ona o le mele atu ma le agaga faalalo laga lē tapuaʻi Samoa i tuaiga leaga na fai mai ia tai ma se mea o faia faamalu attempt murder la le upu na fai taupule tagata o mai fasioti ia o faafetai fionga le faafetalai faamalulu atu malie lau faafoga le atunuu minista ia manatu foi ia ona o lenei mataupu e maaleale ia ae ona o le avanoa foi ua taunoa ai le fioga le minista ia o mea lea ia e tatia atu ai loutou aiga kapeneta faapena o loo faafogafoga foi le palemene ia o le tiutea lea a foi mea ua lagaia e tonu o le palemene ia ua lema fai foi na nofonofo ia e tatia atu i le tou kapeneta sila toa ina ia mau perfile mu le tuno ya na se mnatu vai ya famun mule ite o se lo te se tu lai mala fam tala ngale te fatu tu la fono
La no tātou mai te ina uma tu la fono. O lai muli leo la tau wa i tu la fono te la tau ngā luenga. O le whai unga ho ia o tu la fono, o lai uma i tu la fono, o ai le whai unga whai le whai au le se mtau put whapsino. Lau whai unga leo. Au le ia tau la ista ngata le le whai unga ino tu la fono, lai ta tala. Ya, mali e lau whionga mista. Le mele wha pe le wha maoni leo. Pa mo le su leo. Nei loe la iwa avo ino nei loe le pesa pesi. Lewa mau atu, mali e lau whionga mista. Ya, whionga tu lai tau fasa matu leo. Tati atu nai tu ma. Tu lai atu pe mause avanoa. Ai whina ngalo e mawaro avanoa se teimi. Ia ne rawa teimi ia whina ngalo mali e lau whionga te tele tuangai. Le tau whatoa toa atu le. Ia o kapineta. Ia mesa o luma o le tatu palmene. Ia mafuanga wana tu lai atu mwhai whatoa toa. Ia, mali e mei alo o kako kaimi o malo longa. Ia, a kongoe, foi mani malo longa. O maua tire mua tatu mauta. Melea, ia la whatati ese tatu ngā ruenga mo le malo longa masani o palmene tai au. Ia, ea. Ea sau Faafofoga Samoa. Nere ia kako kau fai whanongolongo o malawa iai. Ngā whai ai ale o le whamasino ngā tangata ia. Eo e. O e whanongo o e Faafofoga le si ufofonga o le tamaloa le na tue tau oso loa ai whamotu whaumaloa le. Tau te Faafofoga iai le si ufofonga o le tamaloa le na. Te ia mai si po tamalo le na tau oso le na tau ratu murmuri a tau filo fitalai. E na avatula utala noa ia o le melea. Io e, le fia mata tau i le minista. O leo. A le la fai atu la, io e sia u tamai a noso le la fai atu. Le tamaloa le na tau o soso muli atu neilo na manatu na finangalo e tau fi me le fonfetalai. Le alava o te pese atu Samoa. He is the one, the beginning of everything. Yeah. Ua whaapea fo i le tatou minista o leo. E a fu atu i te manonea. E whaapea fo i le li o limoni, lea ua le alu atu lepe ua alo solo whaapea. E a fu atu i te manonea. E leni mea whatu a ta pena ana nafi mea ia. Ua leva na ta pena. A leo te whao ngā so o lava le upo le poupou. Leva ona poupou mai mea ia, mo le a whaina o e Samoa le atunu pele. Tau te fiu e tuwa i lea, malea. Au tau whanongolongo a le whaiunga o le kiripilea. Tau whanongolongo le leo soatu le tamaro le tau o soatu. A ta ofi me le fonfetalai. O ia o le puna o mea uma. O ia na se manu Samoa e whatau atu ma whaina ai Samoa i le lalulangi nei. Tangata lea. Whaale tonu tuai limoni. Whaale tonu tuai le minsta. Whaale tonu tuai le rungari i le latu le tiole i Australia. Whaale tonu tuai followers. Whaale tonu umatuai i la tue muli mea ia. Oi. Ole aunga a toa lea o mea uma. Ua o maitangata i e tau mawhaia, e alo lofa la tu te langolanga wina, mea wha valea te mano lea. Mena e tele
Pe fa le tonu le minsta. Fa le tonu le minsta ona o le tangata lea. Ma tātou I loa ai, le vai tele o nei tangata. Lan mure sau whaili moni tonu le fontanga, o le fono le parimene. O ngase. O alu ni wheau whalmalo. O le asa na whaanoi o whai le, lau sa ili po le asa whaanoi ar ta malo le o whai a limoni o whai. Langa na ielo tari tonunga. Na ielo mawhauwhaunga. O le fono lea, e te tauna whai e ilo le parimene, se whainga I a limoni. O lo ure nā tari tonunga. Aisea, e Fasa le Vale. Ai eri te misa o ai. Ala lan me ure sa whai I fonoi. Le ua tolu wha aso le fono, le sa whai ai. O le ase wha anoi, o le I wonder. Po le ase wha anoi ar ta malo lea. O lo whai I le whonga whitalai, ma le au wai I fono. Le pale mene o lo whai ane. Le ala wa wha whonga, wa wha longolongo le leia. I saunoanga. To ero puro le sui fai pule o whareata. Loto tele e au mai le mta o pulea. A tu te sila iai. O le a se mea māneia o e matawina. I whela fulafo inga ia. E le māneia e le whaalongo lau tala le la whai atu. Ai o lau take. This is my take towards. I le mtaupu. O lea. So le māneia le whete e nai o le kapineta. Ua whete e nai manatu langona o minsta e lua. And that is the saddest part. Noi. O whinaunga ia na whai nei. That's the saddest part. O le vaenga leo le. Manino le leila whaafonga. Ai se awa le taritonuina I leo, moli mauna watu. Ua fia ni moli mau, a manatua fo isi fo I cases na mua atu. Le ua toe o mai I whafonei tangata na a fia I mea ia. A ua fia ni mea o ni videotapes, fia ni moli mauna a watu, e suitable. E sute, e whetaui ma morianga. O whea na whai ai. O le ale ngana lau tele o lo whea ngai male atunu. E le lava mori mau. E le lava ia evidence. Leo ngana ele minsta, leo tatu whalangolongo uma iai. Whawhena ina na whai e toi ngā mea. Leo wapa usa o mai another from the horse's mouth. Ioi. A whai ele whamalia ina o tau ia na tā ua. Nai awa noa le private prosecution. Tu te o iai. Le whamalia ina o su leo. O le arf so soani al minsta o lo whaia. I lana ka peneta. Ma le whaatalitali o Samoa, mana I o le upa Samoa le na whaonga. Ta te musu I pua ina I vao. Aelia ina I ala. Aisea. Le tala le tangata o lo tua ia. E lo loto le tō whā ma le whautautanga. I eile alofa I le atunu.
Ala me o fsitele alea. O le alme o le sau fai ai li moni. I le fono tanga le malo. O le ase fa anoi o lo fai. Le ase fa anoi. Ale fai pule o fale ata tolu. Ua mafua ai ona le sau fai. O le fa tatari umala tunu. I le tusi a vui. Ma le tusi a savea. Le na ave e anga i tonu lava. I lona fa ale mi ngau malana tautonga. Eoe. O le a mio. A se fai pule. Fa tauto uma fai pule. Eoe. Le meta o le a mio tau aloha. Le la umanino. E manino lava i lo usui to tasi. E te tauna tuli fa fumarifono. O la o le a teiko, la o le a faitau. O la o le a mātau atu. Aisea. Nanga lau a maritusi a le fionga ia. Te le a fuavui. Masina mua. A vatu le tusi a savea. Lei ataua. Mai le tio Samoa New Zealand. Ua faitau i ai le fofonga fetalai o le mauta. Ma ua tau foila. La ua fionga le fofonga fetalai. Te le lopa la sau fai unge. Mo fai. From me here. Si u fofonga o le tai afo. O le taritonunga. Tau tuli fafo ma le pale mene o Samoa. Lala me tau le tau te o ma tau fai mai o la auli e tau tō pepelo, tau tō pepelo. Lale winga o le tau tonga na fai o le tau tonga. O le a mi o tau aloa. O fea o to e le tau tonga na fai. Ai Faafetai, lela ua manino. Mai le minister. A fai o e fai le private prosecution. Lala le talia le minister. O le lei tātou whiloa i roina. O le nuinga. Lela o ta pena. Lela o saoala o umala o na whatautō. Ia mōri mau. Ai tu te lola auto. Te le lopa la sau whaafonga, la sau whaanongolongo. From his tone, e sau lunga pei o lo more comfortable ila na tali na o mai. A whai e yeise, o e su leo leo. O e su leo leo. E tatonunga. E lela i titi mea o le atula i mai i a Samoa. E le i titi. Aisea, ua leva o na whawhau mea nei. A fo le winga le tala o le lava e pese atu le tatu purkalame. Tolu whātau sanga taluai o pese atu le tatu purkalame. Ilea, mea. Mea o mea na pou mai le amatanga. Leva na fau mai le amatanga. Tau te toe fo ia i le amatanga o me o se ia o mai le whainga pālota na pa maulalo le vanga lea. Ka fe le atunu ue. Pe ana toe fo i mai le ta māloa lea mala na whainga māloa. Tatou mata to toa i manatu e whaia i fono. A tu runga tula e pa whailana e whailan tala. O le tautala, o le leo, o le tangata whaasausili. Na te lau e saoloto, na te lau le pepelo o le minsta, lau le pepelo o le minsta, lau le leilo se mea o le minsta, lau le leilo se mea o le minsta. La sau whafonga Samoa. O toi ngā taitai e mo mia le tatotunu. Ino uma ia ia tunu o Pasifika. Mo ia lau tala le whai atu. Fia uma taitai o Pasifika. New Zealand ma Australia. Ino o toi lalo malo le aisea. E ino uma. Langa e pea watu pe whapea nala na taun. I to tonu.
nu o le taupulenga, le Pasifika atoa, e alu e malona winga whaasausiri lea. Ma toso tua ma le atunu o Samoa, e leo tau i Samoa na le pa u maulalo, whaita wina o Samoa e wha maualulunga o tangata. Ai, le whautuanga lea. O le minister, he's a good friend of mine. Good friend. Whaualo. O oe o le wō. Hai wō manatu. I le ia o na e whaafongfoma. Si a watu sa utala i lau fionga. E te loia. O oe o le whaamasino. Sa whaifo i oe ma. Ma ave fua le atunuu. Ilana manu Samoa. Lava lo soi fua o oina. Awane. O le ale mele te mana tua foi te fai atu sa o ale tatu. E lua o fofonga, e lua o mata, e lua o talinga, e tasilo isu. Fai tau wafe, maafe, se la wafe, mata ie e whaasanga atu ia te oe. E fai tau se la wafe, ma faufaunga, fai ai atamamai, lea e whaasasanga atu ia te oe. E oe. A o ina tu whaatasi mata ma mawhauwhaunga umaia. E iti asi o iloa nei ai. E pū mo o asi mea na ia te oe. Pe a o ina tu whaatasi ma whauwhaunga o mata, o isu, o ngutu, talinga. A o ina whaopopo whaatasi. A o ina tangi tui le atunu. Na e ilo le whaualo. Na alo whaile ia te oe. Whaualo a uola wō. Lea wa utala no sa o atu. A o ina tangi tui le atunu. Mena na pa ua ili whainga malo sa ilele. E oe. Ua tangi le atunu. Ua tangi Samoa. E oe. Whaualo, toe sila tutoa, iau whai unga nai whai. Leo ua whaalongo longo le lalolangi. Mai loai, e vai a, si au whai unga. Ua whai tawina ai, le whai o oe maloia, ma whaamasino. O le ala wa ai le tūlafono, ma le wa ai le atunu a toe afe, ma afe o mata o le atunu, ma whai ai e tele, o Samoa e tū whatasi. Lai titi a whapea, si au soifua o oina. Menga ngā oki Tuilaepa, o le mangaku o Tuilaepa, ngā ke uu whapea Samoa ilona iloa malona poto whawhalea onga. Wansia nau mai ato ai mata mawhai ai e tele o le atunu tū whatasi. Witi e si whai ai o Tuilaepa. Si ta mai mea whaapea lava le mawhauwhau o Tuilaepa. Aisea, ina uo mai whaatasi le atunu, ma tū o whaatasi mawhauwhaunga. O fo ila na sai le atunu. Ma whetu o le tangata. O nalo whatu lea. Ioi. E alofa te le atu. Au lea ungania. Toe sila totoa i au tō whai unga whai. Toe sila totoa whawalo. Eoi. O lau si ufofonga, o lau eye contact, o au wanga, o au tanga, whai tau uma oe e le atunu o Samoa. Tangata uma o Samoa. E titia nei tangata nei tua oe masailele. E titia nei tangata o lo langolangoina limoni.
e titi atangata, la tu te langolangoina, mea sili na inosia, o le whaia o mea sili o na le tonu. Whaualo le uso, o oe o la uo, te malama le i atea. E oe. Whaita wina oe e le atunu atoa. Mai ai matiu vai e tau i lo tu muai. E oe. O lau body language, o lau facial expression, o lau face, o lau eye contact, your voice, shaky, whaitau uma oe ele atunu. If I were you are smart, very intelligent person. Toi sila I lau decision making. I think he feels threatened by somebody. O whanau noa I le tamakilipi le na wha tau sanga taluai. Sa tatalua I suia le malo. Sa tatalo foi. Ini tangata totoa. La tau te suia ma whatau nuu so ta manao. Lauli is one of the heroes. Ai oi. One of the heroes o la tau na suia le malo. An me whana tele au tala I le whainga malo o lo tūlai mai I le teminei. E oi. Ho ar temi o te alatua I le whainga malo. Esia, e so le moni le alofa I le atnu ma le tatu whainga malo. E awa tu sa o a utala. E awa tu sa o a straightforward. E le alo upu matala. E oi. Esia, ina ia taunuu le whainga malo I sona taunuunga le lei ma moni le alofa ia Samoa. Alala. Se Faafetai fo I lau fionga I le whangwhitala I lau sunga pari. I lau tau whalio. Whaavai o manu. Heoi. Faafetai lau whato whala inga ma lau teita inga. Whana. Nā. Au le fefe. Au le kea I tangatai. Aisea. O I la tau I an se manu a kau ai whangu Samoa. Ko inga lea. Ai loa la vai le uska ia. Sau whai lalo. Whai a kua e le uska. Kuri fafo. Nanga ele se pale menge nga oko. Pale menge a ufo leo ke kaukalaku. Pale menge so se Samoa. A o tou o filifilia e mātou e Samoa la tunu. So le ko ke a koe whai o kou ma o mako leo. Ai le au ngala na vatu o matu leo. Ai tau te o atu to tonu. O whano o meale no whano noi tele le kilipilo talo whai. Minsta o leo. Mare minsta o whato anga mwhainga whaiwa. Ua iai le whetoa ai o manatu manangona. Au le tau talatu le minsta o whato anga mwhainga whaiwa. I leo o tia o manatu manangona. Ana o au foi. I feel the same thing. O te langona foi meo lea. I le meo le tua ia. A le mea sili ni whaingata. So le whaafsanga I mata.
e whaafsanga I mata, ma le toi ina matua o le pare mene, lea na whaia le tala. I lunga upenga ta whailangi, ale langa whai keke kalangonu, he was the one. Ia. Fasili ala auri o la auri ngang fasiokia ma. Ia. Wa. Le mangingo le saunga. Mangingo. Ko inga al piko makua le parmengi. E kau langi ngi fikus fufia kau sanga alaka le varsfu. Tangata matua silinga vai le mafau fea ngai mai tangata. E kalangoa le meo le kalangoa mai le meo le tau le mea human rights e tala noa le alfa Samoa le mea. E tala noa mai sisi. E tala noa mai ile ai a tatau o tangata. A whai atu le ai a tatau whai mai. A kakau whainga whai fōfua le ai a kakau. Whai a king whai popo. A wā ngeila. E whai aku le ai a kakau a songa ka lafo upu e ngatai upu. O feo ka oko ai le whai fōfua le ai a kakau. E koe mamalung kou whango le palmengi. E ke laua le leilo se mei ko kongo le palmengi. E ke sau pe pelo le palmengi. O mea uma ke au mai e pe pelo. Ao le wha alolo atu. Sui, laiti. I lau whiongo kaka ua makua le palmengi. Ao au upu ia. Tusa pe wha pe o au methods. O au aikia. As a politician. I se a lau wa ai wha porkiki. I se wa ai Samoa ma fau leitangata. A o au pulu foi, o au polo kiki foi. Getting old. Whai kau uma koe mako ngi whafo. O lau savari, o lau ku, o lau kaukala, o lau waai. Nei ma se me lilo. Le ai ma se mea e mako ke whai kaua uma au polo kiki. Ele elea. E palapala. E ke fau leanga. E vai ko ke o whai mai. O ani fo o linga o la auri ke loai, na whai e la auri ni melea. Na o tita mai titia. Whai tau uma tua le lalo langi o Samoa. O le tangata guilty. Ai tasi le mea. La se tala o e whaualo I le melea. Lea se tala whaualo whafonga mai la upor kalame. Lea se tala o e uso. Ina ua au mai le langona o le o lo whai makome sina. Mai a admitai. Ele I maua se la taimi. Ma le wharitua wa ele. La se mawhauwhaunga o le minsta. La se ufina ngalo I melea whaualo. Ina ua tautino e lau komesina la te le I tala noa ma le wharitua wa ele. A lewa umana taulangi e Tuilaepa ma limoni. Wa umana whaafele leilungo le ea ma upenga te whailangi. Na lua na tala noa lau komesina ma le wharitua. Na tautino na lua tu tautino o wa ele na maliwai. La se tala lau whionga le minsta I mea. Na se tala tato I mea. Ai le nei pea na tapisa le tatu atu mea. Awane sa lua I lalo le fala mea ia. Langa le fua taunga lo matu. Le fale tua wa ele. Malana tusina mai le minsta. Tau ma fai e feso o tai mai I le komisina. Tau tino le komisina. Nei se la taimi. Lei se taimi fa pea. Fa walo ngangana mai o le uso. Ngangana I mea ia. O fea o ta oto ai lo
lo langlango ina lo komsina e moni mfa maoni. O fea o ta oto ai mea. O fea manino ai le wha maoni al komsina na e te langlango ina. Malana sui komsina. Po a foi au tu, lena tau te whaafonga le lei ai le tala ale whongwhetalai ana nei. Ma nei es whastala le whongwhetalai. Se le ai, sua pea, o tau leo lau sunga, sua pea. Sa o iai fo ina. Sa o au fo isa fo masu ko mesina o leo leva fo ina ngalue fa leo le fo whongwhetalai. O le lo ia. E manino mamara malama fo. Isa I linga fa leo. Lena ngangana mai le whongwhetalai. Whawhewhena whainga lua ngā tātou. Mātou le pisa tu nei, mātou nei whafo. Ora whawhewhena whai. Fia si whasitala nā le whongwhetalai, le teimi e tau vāvao ai, oi. Ai oso tuale a ngosor to ina le tamwhai ea. E le nofo le leile mea tau o tangata tau pule. Ma nei o le tusi e seta le whaitau. Alu whaitau a tore tusi e seta. E na ore se furu iwa, se furu o nom taupu. E mawhaina e whaitaua. E li taitai umaleso. Na e manino i le mea tau o tangata whau leanga. E le ngata ina whaatautau. Whaatautau ai malana whanau. Faatautau ai lana ainga mana whanau ile la au na ia whawhau. Ia, talo whao le te runga rea. Hello? Hello? Ia. Nā. O foi le taimi e. Ele aloini upu. Ele fa aloini upu manitala. Faafetai tele ai le sui a uma vela por kalame le so ni na o le sui o fale ta fa le o te tam fa te sala no atu ia nam tau. E onga mta upu na mai. E la ve ai le RTRA08. E la ve ai le mta upu I a tuau. E oi. Se vai. E la ve ai foi. Le mta upu o fanua tau Samoa. Ma fanua. E oi. Fanua tau palangi. Customary lands, ma le freehold. Ma nei am ta upo le sui fai pule. Wa pe wa taua afia lo tale fia na lila. Talo fai le kapeneta. Pe wa toe fe wa itua o minstai e tolua. Ma la tum ta upu tanoina. Talu ai. Ai nofo. Opposite side o ministaia. Le tangata na whawhauina mea umane. Le alava o te whai atu. Aua tatu te tua I e fua le tō tero tangata. E o lau tutu alala fo le ministaia. Ai ala nā luatu tala ia o tau limoni o le ngali le tio. Ai sea. Langa tau te leo fetu nai muniao. I o tau finangalo. Mau tau sila fiai. Le tangata behind everything. La tu tama whai la e pui le tangata to tasi atu te lewa ai a Samoa ma le lau te lenga o tangata nu o le atunu. Se wa I le ta pena tari ngā māloa Samoa. Yang wali fe puali maki a pelila me yungi ulai au kuse te mau ke topa. Ko iwa masina. Ai le la titi ngā lua ngata pena. Nei e vevesi e le nem ta upu. Ar fasili alea. O fea o ele sui fai pulele. O mai. O tinga ina le moni wala ina le sau fai. O ani fa lave
Ua mafua ina le awai le fono. O ani mafuanga ua nofo i New Zealand, au lei loa lona wala awina e whamaoni, a whai po ani mafuanga i New Zealand, tau te uma o lei Samoa ia. E whai ele fono a lea tunu. Ia. E tasi ale mafau a lea tunu. Sauni le suile sola. O le mafau na le wea Samoa. Mafau na le wea lea tunu, o le taimnei. Aisia, ua le sau fai to tonu i. Ewa. Ea. Ea. Faafetai ale. Faafetai ale. Mena ale. Malo faafetai mo mtaupu. Ea. Whailoa ni. Umar pesele laso. No mei le ilalo le sisu fe pule. Leu te vai atu o le sui o fai pule sanga ngalua. Au tele i mei se mali mea. O no sawana nafi. O a foi. O tele i matamata. Fto matamata i na po. I le sui fai pule o samtau whalatai. Malana mata upu i le ono se furu wafe. Le fai mai ua ngau ai i ale. Le malo Samoa. I lona a vea o ia ma fai ma pule o le IPC. Fai maila le minista o lo fea ngai tonu maramtau. O au na numera. Lupe matasila, o au na fue numera. Ono sifu miliona. A o au o le minista watofia tonu i mtanga luenga lea. O te alu atu. O le fue numera. Toru suma 5 miliona. Male na e te tala noa mai mea tau insurance. Au lea o te tala noa atu ia te oe. I mea o lo tau mawhaile malo e fatu o pū ma le mau mea tele i tu tonu o le IPC ane tau tino le minista. A o na ufa matala uma le to inga mea le e oti le IPC. Ia na whawhela ia. Ma le uma nino le to tele. E le la i titi le ngā ruenga ale malo fau o lo tau mwhainei. Ale ono 10 miliona. Ale me malia na len tupu vesi. Ai tu lunga le lile o fontoe. E pe e fai maila na e fesili ngai tu le suile o lato. Ale mat fai tau uma tu le tunu. Na fesili matau ma fai mai pe e langa i se tua ia o le shareholder e tau ma fai e fa oso le suile lupe masila. Ia ta watu ile lalo langi o Samoa fa fonga. E shareholder olo. I mea ia tau leale mea solar system, se me whapena, I'm not really sure. Ato te wapa aile lei, mana ia yo nei mea ia nanga leo tato matamata uma i mea ia. E le whaasanga sao mai lunga te whongwhitalai, e pe e halfway turn, e whaasanga i tua ia lupe matasila. E whai e lona manatu. But the good thing was, lupe matasila answered him. Na tali mele o lupe matasila. Eoi. Uma lona na tali lupe matasila. Atua e lunga to ina lea. Eoi. Le to ina tau whaasoso lea. Tau mawhai maisi ana mea. Ai whaalava lo malauli. Whaalava lo malauli. Eoi. Ina ua whai mai sao le minsta o ngaluanga te tele. Waai. To ie te lua lang o lua o ena Tuilaepa. Na e whaataua. A seta le tunu. Se whautala uto iai. I le tele o mea o pū o le malo Samoa. O le atala noa a tautatala ni tangata nei. Pe ian tangata na sa o noa lo lato whaia mai o le malo. Ea lea lana whaia tulola ia leo. Lauri. Wa fua mea nei. E le ta tauna e sau whai tono le fono le uala ia. Kau sao ai fōringa le tala. Ai. O ta ita fōi atai loa, le o ta toi sau te tonu i lungo ni wham. Leo te whai atu. Ai.
Fai ua maua sa ua vanoi lalo le whamasinonga e te toi sa whai i. Keu rea mio. Teu le ngangana. Toi whaai ma toi sila to toa le sau. E wole koe sau mo se vangu sau kongo e sau lau le pepelo isi whai pule. Ua lau nge ia kura le pepelo olo whai melo ma olo ia ki oe. O oe le nganga e whakaua a seta ma fua inga leanga. Le department lea. La lau tala whai. Se fulu kau sanga le o se kupe ma fua inga oki le PFL po le Pacific Forum Line. O arua kalanga whai. Ia, ore nā. Faafetai langa ukele i maua le melo le fono nafi. Le whakau whai kau anga po. Le lau awa tu sa o le sunga le fionga le minstau. Whato ang whainga whaiva. Whaingo fia ka ko upu. Kulepa. E le sau whai o i kongo le fongo ngai. E le ka kaunga e koe sau whai ko kongo le fongo le pale mengi o Samoa. Wa e sori kula fongo, wha maungia o sori kula fongo. Ia walai. Walai. Maka ngā mor kaka piko makua o le pale mengi, e whai atu i e tangata, wha asino i e me taun whai. Wa alme mor kaka fau, mor kaka wha maualunga, mor kaka wha sausili. Me ngai maua. Mea ngai ke maua. Ia e. Anga ua e malolo. Leo ki whai atu. E oma le 5 kausanga. E o me lo woki. E ke le koe songia. E te le toi songi e whai oe ma tai o le atunu. Le whai atu mali e. Langa so se taimi e te tūlai e tutonu. E te tūlai ma lau tonu whawhia poto. Na oe a uma le parimene na oe ke sira fia uma me kongo le parimene. E o e le whafonga wheta lai o le mauta. Pei ki whakongu. A whai atu le whafonga wheka lai ki oe, mo whai lalo. Au koe kaukala nguku. Au whai atu loa pei o na whai atu isi tangata uma. Pau ne whaftai la, mo whai lalo. Nā le whai ako e pei ke whakongu ia wala ia. Whakongu sawalaki le whai atu le whafonga wheta lai, ngo whai lalo. Au whai akuru ngo whai lalo, po lo kuru ki aru whafu. He whaukala ia. Wala na telefo ia ta itatala. Lea ngai sole ke le mawhauwhau. E tele lofa alo. E tele le keu ua lau ngangana. Vai i le minstao o dioe. O le tangata o le ngangana. Po le ale ti ngā o mea whauwhau. O le ale ti ngā o tua inga. E au mai ale ngangana. E au mai upu matala. So le te fia whaalongo iei. Ta te musu i pua ina i vao. Aelia ina i ala. E asa u whaafonga i nā upu. Sole. Whaasolo i nā luatu upu matala aisea. Te sila fia le upu te a makua ngaka. E makua hai. Ai leo le makua ma le whaafia i lo. Le mga kua oenga oe ke sila fia umaku la fongo le mota. Po le alo leva. E oe. I to tonu o le pale meni o Samoa. O le fuata malona lou o le lou malona fuata. E foi o atu isi tangata. Ta pena foi ele atua. E fai mataitai o Samoa. Ua umalo taimi. Full stop. Your time is over. Your time is up. Ai hala, e tele malia ia, ma e whamatūroa i oe. Alangi ia oe li fonkoe. Alangi ia oe whai makaikai o ka kuku. A kongu e sui engi mangaku. A kongu e sui engi i oe. Wa pasi a fwoi lo leo. O le whetūtu na i ni nā tangata poto. O le whetūtu na i ni nā tangata ata mai. E iai le ata mai whaale atua. A o lo sau wale e peia na oe ma le lalo langi. Le lava wa ilo o ta tauna tongi lo solo.
ua tatauna e malolo. Ai te saua ma le mentality lea. Without me here in this parliament, no one can do better than me. That's your mindset. O lo mindset na ole ai. Ia o ai la a nufo le lei. Tata foi na fai atu se matutala. At the end of the day, o te toi o ai le sunga, i le fionga minista, whawalo. Toi sila i te toa i au whai unga wha minista. Toi sila to toa i lau whai unga pe a whai na whai oe ma wha masino le atunu. Pe a whai na whai oe ma loia a le atunu. O le varu se furu pasene o tangata na tu te sau whai le paremene. Nā tu te le talia nau whai unga. Leo o whea saoa i ate oe. Because I spoke with some of them. E oa i le sui le nau whale atana o mai. E disagree i lau decision making na o whai. Whautala. O tala o le alofa le whai atu. O upu o le alofa le whai atu li whawalo. Au i la tatu te ilo aile sa o le upu fo ile le a. Blood is what? Thicker than the water. Blood is thicker than water. Eoi. Atono le ala fo ilea o lo tau fai mai. Aisea. E mafia fia lo va ai i le toto fa le ainga. Ai ele tua ai le anga o le natura lea. Tau te olo i le natura. Ele mwhani na tia mea ia. Ma nei e mo le malamalama i le natura mea. O le natura foi la mea ia te whai atu ai o le foi la te whai atu. Po le a le whai o oe mwha masino. O le a le whai o oe ma lo ia. E la i titi a whapea. I le va ai a mata e afe o Samoa. E small koni. I le va ai pe a tu whaatasi ma fau tangata Samoa. Lea le no fau tua wha le wole le atu i ate oe. Toe sila to alea na e tala noa loana nei. Ma nino umalo Samoa. Langa o lea lavana na whaalongolongo Samoa mwhe a veai na e tala noa loana nei. Confirm lo Samoa. E le sa o au whaiunga. So today was the confirmation to any Samoans. Se lau whaiunga o whai. E loa ma mao atua ele atinu. Whaita wina oe ele atinu. Uso, leo uta uso atu. So se mea o iai se Samoa e inkalesi mea ia. Lea lava e whai atu. O upu o lea lofa le whai atu e Tuilaepa. Ia te oe, whawalo oe le wō. O te so atua i oe. E a lofa te le atu. O le atu nu nei. Whai mai upo le tusi. Ina ua Faafofoga le atua i le oi o lona nuu. I le alanga Israel. I pulenga sa wā ai kupito. Na fili ai le atua se ia luifo. E la vea i lona nuu. Te musu e whapena sa utala. Langa le mena le na tupu no fo inga lea. Whawalo.
Mena le na tupu le na foinga le na umat nei. Ioi. Ele isuia le whatuatua i le atua o Samoa. Ele isuia se fast. Ele isuia se lauli, ele isuia se fia me, se olo mai. None of them change it. God himself. Ioi. Mena e few followers ale HRPP. Le ai feita. Kau ai maa. Whaaleanga. Ma whai mai ele sem. Ale lava e tūle i atu i ate utau followers ia. Ele isuia e fia mele isuia e la auri ele isuia. Le ai msesi o lako. Pau ale mea lako ngawhai. Whakaungu. Hoai pau ale mena whai latou. Execution, to execute. A oai na whaia atoa, na plan atoa, ma whaia atoa. O le atua. God himself. Yeah. Through the election. Ile ioi no tangata. E tusa foi pe fai mei o mako i fafo. Ele o mako foi fafo. Le ai. Ine mita foi matou e no foi fafo. Le ai. O le atua e tō tasi. Aisea, whaafofonga le atua i le oi o tangata Samoa. Aisea, wawa ai le pule sawa, le ala wakau ke vai, ki nganga koi lau popo. E whalongo langa taune whai ko kongo, le whalefongo le kongo. Just today, this morning, nga kou whalongo uma iai. Anga le whai ngai la uri, ele ka kaunga e ngofo i ko kongo le mau kan ngai. Ele ka kaunga e sau whai ko kongo le whango ngai. Ele kau le fifi le mo mai esea. That's guilty conscious. Le mala leia. Ele se se le kala le whai aku. Le se se le tala. O le tangata lea. Mena na leina o fina o pēr, from the last 3-4 years ago. The difference between communism and democracy. Ia ona. Ia. Isa o PCC. Ia. Kaska ko pisi. I whisinga o koma. Foi mai loa, o walulo i le sisui so ai, sui o sanga ngaluna lua. Pea mai ar tatu pese leo, simela fafo.
vele. Lona se lau tausanga i masino i uni le tausanga nei, ia ma le a vele alumni i California nei, a kopa, whaia le tātou tournament tā polo, tournament i le masino a Perila. Le i se wha mautino mai, ia le golf course se whaiai, ia ona whailoa atu. E ta pena, e whapeo o tangata tā polo, ia o lea o le a whai le tournament tā polo, a vele alumni, ia po a kopa i California nei, ia mo sa iringa se leni, ia ua lava ia sa mātou sao i le se lau tausanga o a vele i le masino iuni. I le tausanga nei, o te toe whaelo atu i le se teimi o mua pia mai, an mātou whontanga i le aso tona nei, e wha mautu nai, ia le malai o le a whaatino nai, lea wha moe, ia ma le fi, fi fo le tai le tangata, mo tātou mai e masan, a whapeo le te whanongono mai oi nei le local California, nei Los Angeles, San Diego, solo tua i San Bernardino, po whea lava le area tū la lata mai nei, ai te fia i talonga tāpolo, ia le nā, amo mai lau atu i tātou whiloa i le aso o le a taunatu, ia sau e whesoasoa ni mai i le golf tournament, a vele alumni, a Copa USA, ia molotu sila fia, e toe whaelo atu, i se taimi o muamua. I oe, ka ioso se mai o sisi ngei mea, le kakele, o le mai so le whea au le ainga, mai, karu ai, sele. Le ai, o wana papole, o malosi a, mele le ere whai mai ngure asia, vai le tā ua te ro le asia, anga le ai ngei le asia, se mangu vale kongoi, i roka, le ai, e whapena winga, le atunu ue. E whapena i mafua e lai, ono tātou finau i nei mea. Tā whawhaua tātou whanau malatou ele o ano i mea ia. Ai a o ina pangatia lo sa Samoa. E mā ngoto whaatasi atua mai latou. Ele o popole, ele o ano i mea ia. Awala na ina ina whapea le atunu. Ono se manua le atunu, ana toi tūlai mai nei le kōri lea. Ka fio lai sole. Ka fio lai le lope whawhewhea le mea o le ao o i ele tatou atunu. Ai, tā ua tele. O le sui le mai sanganga lua i la u whanongolongo. Nei a mata i upu i ana whao ngai e le sui leo sanganga lua. Ia le manatu o se manatu o tusi whaita waso le kare se metisi. Nei e whape mai tatalo pe toe fia aso o le soifua o toe. Pe o ana upu to mua na. O upu un pina ia sii mai i se launga le sunga po le sea, ia po se whaifi au metisi o le whaupunga la leo le tusi. Na mamafa ila na launga. Tatalo pe toi fia aso le soifua. I refer la. Na au mai refer ile 1.5 more year left. Pe toi tasi pe toi rua tausanga o totoe. A ni mea ale whai ngā malo whai. Pe whape nā le au mainga o le manatu o le fwoi sui. E tasi le sui le wawa o nei le atunu. Ia na whainga fwoi. O lo o whapea o na tapisa ai le atutua masanga, maso o se Samoa i so se mea. Ona o whainga fwoi i whanua i lau ili ele. Ai tasira ia mea o lea pe i uwha tope no na whainga o mea e whaipuni. Ona o le tūrafono lea, nea e vesi ei whanua. Tūrafono lea o le RTRA o 8. Ai maila manatu le sui lea. I took notes. Au mai whapea na pina a mata i le miliona poloketi. Ia, mai fui nei ona manatu, mai au mai ai upu papalangi na e lua. O le monitor, ma le evaluate. Io e whapea le manatu o sia
ole sunga maulolo tangata o ina lelei. Au ina lelei, o ia fo I sawhaia o ngai utai avele I se vaitemi, I tono korisi o avele. Tangata o ina lelei le mafau lelei, au lelei fo ile o ina lelei e afiafi mai e tutonu. Ia masiona fo I vava, masiona fo I masau. Leala e whapea, e tatau I le tamaitai o lo whaururu I eilpolo ke tilea. Ona iai ni tō whinga whapea e ta pena, e whaia le ngā luenga le olea. O le follow up o ngā luenga. Ia e monitor, not only for monitoring, ia a o le evaluation. Ila tu e whaia evaluate ia ngā luenga ia. Ia o fasili. A lea nao ngā oto. O lea watu le wha moenga a le malo ia te oto. Mena leina whai ofisa. Mena leina whai ofisa o ta ua o fono wha vai. I to tonu o I tu malo. So wha ngala i eini mena o ngai tata. Ioi. Wha ngala le iei le me pise mawhau o le whai pule ua o ia o le taitai o le fono wha vai lea. O ia na te whaia le whaatonunga I te tonu o officers sia to tolu. Malato, au to manatu ai, sa ili seisi o te tonu o lau tau tu malo. Na te whaia le ngaruenga follow up lea. Whao ngā i si vaenga o le tautupe. Ai le o toi tangi mai I le malo. E o atu le malo e taitai o to e whaile follow up I te tonu. E ana pe o upuna na whaangaire li, whai se vaenga la tau te evaluatinga, ma la tau monitoringa mei, o lona winga, e fōringa mai, la arupong sāia whapea le mea. A o le mea le nara taitai, o le mea le nā ale whaipule, male minsta, e taitai lona I tu malo, e alula na singa, se va ai, o whaafewhena wha ngā tūru sa tātou ina tu whatu. Se tatu e va ai po ani whaatoanga na whai I tōru se na tu whatu. Siaki tamaiti a onga ia, lea na avatu tutongi pili I le universite, o tamaiti lea onga, o a grades o tamaiti ia. Ea, e leo lau ngā ruenga na maulolo e tauna whai. Eoi. So lo avatu responsibilities, malavalea autou, tu watu, e wha moe atu le whainga malo I ate utou. Pea o city councils I nei atu no. Tofu le city I morona ofisa. E anga I tangata o le city ma le city. A fia whaise extension o le whale. E alu I le city a mai le permita. Whaise ngā luenga o le whale, whaise ngā luenga o le mukuka, whaise me, te alu I le, whapena winga o mea. Ai leo le toi fesili le malo. E whawhiwhena evaluate. E isi se hata mai whapitoa e whaia mea. O le whesoso ani telena o tau whainga malo. O a mea ua vatu I le tu malo. Follow up mea umaia. O mea umaia e whaia ele ofisa tu tonu. O fono whawai. E whaftai molo fina ngalo na umaia I le fono na le la. Le isi mea na nga ia I le saunua ngale. Pina na Faafetai le minsta ia olo. Li poti le awala na tarusanga. Vai na le fta arua tausanga. Tarusanga I le fono le tausanga taruai. Fai tu lai atua le afo. Le minsta fai right after. Ila na tarusanga na mai. Vai e sile vafe. Tarusanga mai le awala, luatu ma le minsta, fai ma le awala. Le lau fai mai ia le minsta. O fai ngā awala ia. E iai matafa, e iai ia aia inga le lei, mo le lei, ia umi o le lei awala ia. A leo toi a mai I le fono nei, e le I lewa o na umi. E le I umi o na talo na fai lau. A leo toi sau e tarusanga mai I le fai ngā malo. E toi fai wa omo o timunga, wa omo na awala. Sei whaauta tātou iai. Le la o tau tino ele minsta, o le lei. La uoso la ta Faatautaia o.
o te toe watulanga lena whai ale tali le mana o le tumalo i le whainga e le lein maumi. Whate ian minsta. Whate ian minsta e le manatu o le whaipule. Atasi le whaipule. Vai. Vai fo ia na sua ngā whanua le na whai mai uta i a. Ta sua atu lea mea sua atu ai male man whatu sa pa ia o tina pa ia. Yo, whatonunga a le ula lea. Whatonunga al whaipule lea. Ta sua whanua o ainga, ta sua me tō tino ainga, ta sua, yo e. Awa leo se whaile lei, ave ini leo ave se ainga, awa ta sua hawa pena. Ia. Ole nā. Le la to e alu i le malanga ale minsta. Si to e asi le awala le, ele mana tua le fato a tolu, le fato a savali le tolu tau sanga. Ai vai le vave na fai na talo sanga mai a le sui fau foi. O le sui o lana no foi inga mua lea. O lana to e no foi inga foi lea. Trust me. O te le tala noa tu o pe o teitei, o te tala noa tu results o lana tautonga o le amio tau aloa. Tasi le mea e a fie tautonga o le amio tau aloa, o le meo le whaipule. Ia e. O lana toi no fo inga fo ilea. E te tali tonu alo e fasasi mea. Ai e le teimi sa oai. Ia e. Mauti noa lava tasi le whaipule e le toi tūrai mai. E o le fast, e te tali tonu lau tala le whai atu. E iai foi sui o le fast, e le toi tūrai mai. E iai sui le manino le lei e le whaipule le fast, e malama le lau tanu, e le sui le tu vai lua. E leo wha maoni, i lana tautonga e whai o ia masui o le fast. E tangata ngai ku vai lua, e mangingoa, o lai na te sensinga le mele o te tala noa tuai. O lai wana i loa, lai na te malama, lai na te manino le lei. Even though he is one of the fast representatives, ai lai na te malama le leia, ua umaia. E le toi tūrai mai i le isi whainga palota. Ai, guess what? O le isi foi sui o le fast, e toi tūrai mai ai, e replace that person. Whoever that person will be, e le se se la tala le whai atu. Me la le ni whai ngoa whapea la uporkala me, e Fasa le Vale. E Taunuu. E le na o maulolo foi la, masui o, maulolo le si sui e le toi tū mai. Ewa. Ia le ngā. E lala a toi a ngai, nei e tau tino foi. E le lua pasene, e tolu pasene ua whaititi ai, ma pa u maulalo ai, le tamau a lea foi, ia le taungatau le soifuanga. Tau tino le sui lea. Se la lantale le lua pasene, e tolu pasene, sa se furu lua pasene, le ua pa u lalo le iwa pasene. Ia lea, le taungatau le soifuanga. Ia. O winga na o le malo e tinga lava ona na fetuleni atu me o le tau whaaleanga o tangata. O le lava e mai li poti. Le ua matana pa u. Le ua pa u le me o lo vevesi. Le lava e tule. Tulo. Ia le tau whaaleanga. O isi mea na nga iei ia toi whao ngā fo ila le sui lea. Le upu lea, na ia lafo le upu lea, alofa i nei tangata o i fafo. Alofa. Fafonga lei e whainga upu matala. E le se upu hau, le upu na pa uma le fafonga o le sui lea. Ia le mamalu o le tatu, e lau fionga le fonfitalai. Ia lofa le tatu malo i tangata o i fafo. Leilo le leia. Tangata o le majority o le diaspora o tangata e langorangoina le whatutua i le atua Samoa. Le lai whatutua mai sa unuanga ia. O lea, alolofa. La ngongofo hawhai mu e alofa.
Ai whātūtua, i le ono se lau tā la fu le na pese fu il fai pule mai sa fata. Le fai mai ua le aro lofa le malo, ma whātaunga tā i o ele dialysis. Tō whautau tau i mo e tasi ala tawa ai atu iai. Se o a, se te le lope wha matala. E o ka mai kiki fo le mausurunga i e mala malama le lei whainga o ia to inga saunoanga. Alo lofa i nei tangata i whafu. A sau le mea, e toe au mai foi le ono se rau tala. So le, se whainisi mta upu e fia whalongo longo i tangata. Nei au mai e foi la, ta sile mta upu o le lua se lau toru sifumba pasene tangata asia si atu i Samoa. Nei au mai e lua se lau toru se furu ma le whapasene o tangata asia si atu i Samoa. A o tua o le lua se lau toru se whapasene lea. Ai toe au ngani mai foi i se valele. Eoi. Mana i are tali malu mai ele minsta. E o levan fia fai valele u matangata. E o i minsta ma le whainga malo fia fai valele. O ai se ale fia fai valele. Eoi. But the timing is more important. O le taimi le mea taua a maurolo ma outou umai e vevesi le valele. Eoi. O le taimi le mea taua. O le mawhauwhaunga o le malo. Whatoa a vatu o le valele. E a vatu o lana mea tō tino. O lono winga ia. Ia mawhai na lava le tupe Samoa e whaatinoa le valele. Whai mai le minsta o whamuina. E to tongi e tāla fu i le silima. Ai whaatau mai le valele i le silima. Ai whai mai Tuilaepa. Tau te o i whea. Tau te lofa se malo. Ia o tau wawaila i le tāpenanga le malo fau. Matangata na tau wa ai mauralo iai. O tau wawaila i tangata ma tau lafo i whaupunga. Tau te o i whea. Tau te lofa i se malo. However, i le whatou whala inga. E to tongi dai tāla fu le silima. Whatau waalele le silima. Ina ua lava matatoe ni seleni. E mana i tala maurolo. La tau turi oso mai nei. Valele. O ai se le fia fai valele. Eu vou aqui ao fia fai valele. Ai avaku lea. E vaku i kupe o kuli le valele. La kau fai langa ngei. Fia kau sanga o kou ngofo. Le ai se mea kasi. Ai se mea kasi. Fatoa tala noa la vasa mo le valele. Ina ua avatu sa o le valele. O le fitu fa fitu o le aseta a Samoa. O le property a Samoa. O le mea tō tino i a Samoa. E avatu foila. E whainga luenga ai ana teine. O ana tama. O ana pailate. Wana wata ma mai o tere pailate Samoa. E avatu foila. E whaapele pele i aile atunu. Aisea, leanga fo olanga mea tō tino. O le mea maua mai o na lima. E le se mea nono. E le o se mea avatu mtoi ave. A le mea leanga whai e uko. O mea avaku mkoi ave. Anko mai le whamea a mistatu valele. O hangi kako valele ngai ai. O hangi kako valele nko whaia. E wala ia. A le whai atu le malo. Se wha mamare sau. Wha mamare sau. Pe whai mai ama ulolo lua se lau korsu mar whapasene tangata ua whai atu i Samoa. Ile nei tausanga. Ile whapapo le ai ma whanati valea ai fuafuanga le malo. E ta pena le lei. E whainga whawai. Le vau na tō o mai nei whai fuluka le tatu atunu. Le aini whainga whawai i le tele o me. Mera le tūlai mai le mero tele o tamaiti whioti i ngā luenga whawai taimi. Ea. Fuluka le whainga.
Le se me whainga wakua kofka miki o kau apu. O kau pea. Kau le pea po le alavar ko inga pea. Ia nga. Mea nga la koe ka miki ki le lei se o ina le lei se whainga whaavai ale malo. Kua la koe kau le apu ma le pea le la kau le pea se le pea nga la kau. Mea nga linga mali liu mai tatu whanau. Tama whanau. O le ai o ni whainga whaavai mau tutu. Whapea fwera le waalele. Whapea fwera le waalele. Ele ai a se waalele le, ele ai a se akungu valea le lalolangi. Ele ngau e whaisonga waalele. Nei se akungu valea. A o le atunu upotola. E whai i a lava le mea mai le waalele. E whai i a lava le mea mai le waalele. Ai leo na ngau valele, ngore sa ili me ngongo mai ele valele, rent mai ele valele. Ngau ma foi le koe ave le valele. Oi. Soli. Mea le angale mea le fai furuka o mea. Ale whainga malo. Ia nā maulolo. Wa e tala no mai le lua se lau tausi fun mat whapasene o tangata malanga tu i Samoa. Ile nei tausanga. Na e whai mai lona ia lea, ua ta tauna iai se waalele a Samoa. E whaawalwalea. E vai manatu ia. Po o aia o tamo whai e tū, leili mele o le whai o le waalele. Lea o whai atu. Si o e kukongi ka un kār pa se kukongi, kai meni ai. E ke le oki ia. E le pese fōna whanongot ni whamei, ke le oki ia. E wako ke mwheme o safa i le kau o le fia le pasese. Ai loto ai alu e whaonga au tu peisi mele. Au o tatu te whaonga ina se selenga ngana e whalongolongo im whape mai wa kaunga ka pasese. Ai loa ke le ka kaunga e alu, au le alu. Kaunga ka pasese, au le alu. Ia le nā, le lua se lau tolu sumat wha maulolo, pasene o tangata o atu. Na o atu lava, na tu tongi lava, pētau ngō fie, pētau ngō tā, male mautinoa, o lona malo, wa tuwaina whaatau se waalele, se i maua se tupe le lei, ma le tupe e le toe ola i tā lafu ai Samoa, ma le toe pa ua tu ai Samoa, ile o ngā sami na tou uia mua, ma ngoko ai waa o kako. No fat foi la ia. Se ese ale sao o le sau. Ese ale tango atu. Ile kalwhengai. Po le ale fai mai le maualulunga o CPA Tuilaepa i le metau accountant. I metau CPA po ato i ngā maulunga iai. Ia le nā fai atu. Ile iai se wa alele o Samoa. Aseta. I'm talking about assets. Metotino. O whea lai whai iei le poto Tuilaepa i mea tau suetusi. E sa ope se tala. Ia le nā. Ai lolo lai le se wa alele Tuilaepa se aseta tau wa alele Samoa. I lo vai taimi. E nā. Tu ui whao le lima le fofonga. Mausul pese. File mō. File mō le lei. Se i alo ka maia, se i whaifole la ko vai kaimi. A uma le lato lima tau sanga ua tau maua se tupe, to e tū mai lo tau sanga fufa, tau lolo alele, e arena. E karwhea ngai mo au fufuanga. Ai, aua ke koe pisa i mea ia. La ngai lua se fulu toru tau sanga e pare mia, fas fulu tau sanga ile pare mene. Le aise a seta tau wa alele a Samoa na maua ilo wata mai. Na maua ilo poto whawhalea onga. Ese mea. O tau uma i CPAs, uma lava, ma au accountants ngai ko ke whaari meiro kou fia popoko. Le iai se wa alele mea tō tino a seta Samoa asa e ti a pe ai le malam. Le se a seta Samoa pena. Ai a wha malau mai ngai kou ki ke li. Kou mai ngai la kou vinga i wa alele o kakau whai se wa alele. So ia.
Kua ki ngā kalinga. Kua ki ngā maka o ka ngaka ia o kou mau kou ia o whamakalanga. Ele, ua whamari ko ki kam whai whaavalea le whaafonga le atunu. Aua tu tam whai whaavalea le akungu ia o kou kala le ainga. Whaamakala mai au kou kikeli ma kou akamamaiso e kusi ma kou. Ngai ese aseta, le lau koe fisili atu ia oe lea maurolo. Le lau koe fisili atu ia oe lea Tuilaepa. Le lau koe fisili atu ia oe lea fono toe atama taupa poto tele. Le lau fisili atu. Ngai ese aseta mea to tino Samoa. Na iai se mea whapena. Ia wala ia. Ua koe mai mawingar kaimi. Au mai lau tau whaatua tuanga. Ile whainga malo, ile te minei. Na. Au mai whai mai, mai ale vale le whelang Manua ai. So be it. Ka ko o i whapenga. Ole mea tō tino. Noi. Ole mea mautinoa o siau mea tō tino. You own it. Ai ora mai vinga ngi mea mai koe mai whaia. O mai ngongo aku. Se le o koe o le malo o tūnai mai. Ele se malo o i kalafu e fie mo mea o leo e ngongo mea mai o i kalafu. A foi lo ke whea kou poro kiki mafu e kou whai mai ele se malo o langi le i kalafu. Ala le Samoa, for the very first time Samoa government, ele manga o i kalafu. Ai makaukia mea le whai mai le ploketi le whi Samoa. Ma ai, ana o au oe, oe whai le ploketi le. Oe whai ia wha maoni le ploketi le, e Manuia ai tangata lau tele o Samoa. Kūre Vale, e aluako asia kako mea, e oe, o si au mea ko kingo, ua tusi ai, ole a seta a Samoa. Ai lako mea ole fiku whafiku. Ia se whaukala. Ia. Maulolo, sia uoe, sia usafoi. So ie ki koe pisapisi ar Vale le. Alu e whai sisi mea o ngā. Masa iri sisi mea oai ki re koe kumai. Ole tala sa ole whai atu. Manatua la sisi lau tala le whai atu. I le isi whai ngā palota. E o ofo isui o le fast le whalongonongo mai. There's a lot of them. Fast members, ngai no fo mai I parliament minei. Ele toi tu mai isu ir fast ele toi tu lai mai. O te leva valo. Ai tatu te vaia I ngā luenga ma mea o lo tu lai mai I le te minei. O nai fai tau ai, ai le te le fai tu au se te tangata valo. Tatu te whaitau I mea o lo ngalue ina I le te minei. Ia, ta sile na sui, le la sau tatu tala lo uva tulu tonu me tatu tala fo. Ngai e tulu le isu, toe lua tatu sui e tu toe. Tonu e fitau I le malau taimi. Au si mai whafonga I tatu tala fo me Samoa. Talofol si fongo tai au fo mai pia mana tamua ile nei fo Afiafi. Olo o mata I tuina I nei le ofisa pui ngol ngata I Vale, pol vaenga le maritime ni Afianga. O le si o manga I tala Faatautaia mai va whangota le na so fa ia fa fo se ile a au ma amu le alo o pia I le po le songo fuana te nei. Talu le so o ngalu o le tai su e fue le ai masani lava na Afiai tala Faatautaia Samoa mai si motor Pasifika. A fua mai le so tanga vala lata o a ave o le la ma le masina. Peita ile tali mai le fionga minister pulenga wafu mamlai va lele Samoa le fionga olo a foa fiti va ai. Ina wo tatou silingie le malupui o le fua va au va whangota I le wafu I matautu. Saunoa olo, e lua company va whangota mai fafo olo ia I le wafu I matautu. Wasilia se fulutau sanga talu o na iaina ati na e Manuia I fo I tamau ai ngai lisi. Ai o oloa awina tu I fafo, olo abatu I lalo Samoa. Ai o afianga o le vaai pa utonu lava I company, talu o ngalua au wha natura.
Saunua foi olowo o atu le tala o le atoso ese peitai o mea whapena e o mai company insure e siaki momua wha le tonu se mea totino wa Afia ai mo le taimi nei o lo mātai tuina le pulenga o ngā taifale a Samoa ma le siusi o manga ne i mea ane ua mama mai le waa. O Afianga o le siusi o manga e ono wha ai tete iai o le mama mai o se suau manisi chemicals e ono wha atama iai ia ai o amu maa au ai o isi mea ola o le alititai. Sauno fo'i le fionga le minister il tātou whaatalanoanga lava lea o stasi fo'i leo ngā aluenga mō le company to so va ai sāti toa ia leipata lea na whaata o mātū o na tatala. O le awhaatia ai o vaa afi te tele i le taulanga vaa o pia e pei o le vaa whaangota le pole songa fua na te nei. Sau noa olo o na o ngalua au ai o le mtawha ioi el company vaa whaangota o le saunga le mua o lato me tino. Pei tai o le ipotia le ofisa whaasalau o le malo Samoa le Vale. O le vaa whaangota lea e le stala i Vanuatu o le Iafa Vanuatu Fishery Company Limited. Sa whaakon kalate mai e le Apia Fisheries Company mo le whāwa yaso lea wa umatonu lava i lea so lua na whatia ai lea au i apia. Ini se utala le Faafetai el komsina mawa lunga o le malo Peritania i Samoa Mr. Kared Hoa le pūlenga o le USB le University of the South Pacific i le amata mea e whaalau i loa lea ia te tau i whaamtalanga le Right to Information RTI i Samoa. Ua whaamawina ai lea so lua sulfao Januari lo o lua wha. Ua vea ma taimi whaitau lia i tala wha solpito o le pulengo le USB il taimi nei. E au fiai Dr. Fanafi ai ono le tangaloa le USB Campus Director, Professor Sharma le USB ma lau whai ngā adwenga. I su e ngā whai ai o le tāpenanga o le wha moe o iei nei. I vaenga e te tau na sila fia i Samoa mātunu o le Pasifika. O le aia te tau i whaamtalanga e tāua tele mo so se whai ngā mālo i le whai mea tonu manino ai o se awala e whaafeto ai i whainga whaala tua bo corruptions. O nai tō tāua o le Right to Information e wato si nai lo na mālo. E langolangoina polo kete e ala le whaatupe o por kalame ati na e mālo au whaatasi. E o lava fo ilo nā tunu e le atua le luas fultau sanga. Talo na whaalawa i tele la na Right to Information. Ma ua beai o se i tū tāua tele le RTI mea whai alo nā tunu peltania tele. Ua malama i tū uma. I peltania i aile a ia te taua tangata umai whaamtalanga mai pūlenga whaalawa i tele Public Authorities. Ai muli multa ia lava e se tula fono. Le matafa yoia na ofisa mo tangata lau tele. E whaailoa ni ai a wala i whaamtalanga o lo o iai malona pūlea ina ai o le whaamatu ui nā tu foi. I to tono le lua se fulu aso pe a whai o lo talo sangaina. Sa no ai minister wa o ngā maanga nua Samoa sunga se ula yoane tu au. E aloa i ai le langolango o le malo Peritania tele le whaatupeina o le Pacific Anti-Corruption Project. Ai o le amana i o le Aonga School of Technology, Engineering, Mathematics and Physics o le STEM, STMP. I le whapaanga ma le UNDP ua mautu wai le taunuunga o le neipolo keti. O le masina o mati o le tausanga nei ato ai le 5 tausanga o le whapaanga whaalvao malo Australia ma Samoa. O le masina nei lea wa taua au ai le sui o le fono a sui tofia. Le mamea tu le tufunga ropati moalia tusi tofinga o le komisina fau Australia i Samoa, Mr. William Carter Robinson. Ma talanoa ai le komisina fau lea il whaawawa o langolango lo na malo. Ai mai se o le avea ai o se totino o le fono a malo le Pasifika. Wa au whaatasi le malupuipui o le Pasifika lana moana. E pei o le mo le mawina e le vaa o le nā whanua tolu. Mō ngā ruenga puipui o ngā taifale mai wheo inga whaasoli tu la fono. Ai o le porkalame o le tautai tautua. O stasi o tu o whaawala mai e le fsosani Australia le tamau ainga o Samoa. Ai o tupe o sa saa mai alo na malo i tupe whaasoso a Samoa. O sa no Fo'i Robinson i le alu i lumo le whaapaanga i ngā ruenga whaavai taimi i langolango ai tamau ainga o le tātua tunu i se awala i au ngā ai. Ai o lana langolango i le fono o taitai o malo le taupulenga. Whaata si ai mal fsosani whaalea so ta inga mō whaalawelawe tutupu whaafua se i Samoa ma le whaapipi ina o le Safer City CCTV i apia e fsosani ngā ruenga leo leo mo le saunga le mū. Ma le tala whaai uma le fono le pālemene i le asona nafi e tali tonu le whaipule le tu malo wai maunga lua. Le fionga manu le ua pale ta sala to Vale. O lo ngā sia la vai Samoa fuala au whaasaina
e tangata na o mai ma le iloa mai fafo le ona nofo ai i Samoa. Peitai o le simta upuna ia la ngā o le tatalo atu le minista o Faato'aga mo mai le mea i toa alo. Le ua tali foi tau le minista o Faato'aga la aulia le mali atoa po la ta'iva o le ua Tea Schmidt. E lua se fulu mai le ua Taunuu mo nuu na talo sanga mua. Ai oi se tu malo e aon fa o atu talo sanga ma fa nga ye tupe o le miliona ai tu malo. O vai moso e pe on fa manatu e lona fai pule e lua se lau eka le na fa matu atu e le sala si e ngā rulu e ai lalo anea wa uma ona vai lo lato nuu ma nuu tua oi o lo o yai ele o vai moso manisi o nuu o lo o ngā rulu e yai. Lea e mana umiai mai lei mei tua lo mo le puipuinga o whanua ngā lue. Mai lawa le parlemene o lo whaatari le minista o wafu mamalai wa lele olo a foa fiti wa ai whamtalanga o tupe mawal kampania le pifa la le Pacific Forum Line lea ua silia le se fulu tau sanga le se talo le tupe. Ele o iloa po o fea o anga iai pe o na ia ta ua. Pei ta ina sau no le tai o le tua ngai Tuilaepa lupe sauli aisa i lele malia le nga o il parlemene an nafi. O le luafe sfulu lima sa wha tau tu iai le pifa la ua ngau. Ai tal tonu sa sui pale mi ai la wofo. Mai malama le sunga la wofo le mta upulen au mai i le kapeneta po le asa finanga lo le malo o fa tau tu i le pifa la ma wofo mai le company va a mai siamani. Sa no Tuilaepa le fautuanga la wofo na au mai kapeneta e ta watele. Ma sa pe nao na fa awa wai ta won manga o le nama ta upu. Pe ta ina tuli loa e olo te fa malama la manga i le mea ua o iai ia account po wha maunga tupe maua al company. Sa la tala noa makoki e le i maua lava se tupe maua e au mai ona wha apea e ave i le su etrusi ona au mai ai lea o le 5 miliona tala. Le si fongo tai au fou mai e pia malana tautuas wha upopunga o tamu e le soa tai au. O le si fongo te matai o le lua amesene tanielu e pe no tu fa fonga la itala mai Samoa le foi e muri tai mai le tamaita i tustala le foi to e mai itala le fono le foi to e pe e fai umaya i le se fulu tau sanga fesilingi ai ele minsta nga lunga tele le ai se tupe e tasile o tasile company o PFL po le Pacific Forum Line company va te tele ale malona yai le ora to yai se fulu tau sanga ele o maua staro tupe ale la u fai mai Tuilaepa me foi mana Tuilaepa o le taimi o le lo fe tu o le lo po ila tu yai ai tasi e me sa mo lo tu fa fonfonga ele titi mea o lo fe ngai male malo o lo ture mai te mele mana i lava le onsa i le foi la le va le o lo taula nei pia le va fangota le wa mali poti le wa issue ele minsta le sunga ya olo le fiteringa ya olo fiti va ai por le fionga i ali ataua le sa i le stop order e tau fire va alia o lo winga fa pe o le anga le lititai o le whaata mala o le kapiteni ma le awaa na motusi ei maia ma motu e le taula ia ma se ma le wafu ma ngai atu loa ma paudia ia ma le anga i le afo i le suasami i le suau ma saa mai le waa e ono a whaina ai le alititai ia o Samoa i le tele o suau lea ua ta ua le la ua vatu le stop order e tau fia le waa lea mono na malanga e se Samoa se whaisa i linga e ono mawai ma tele se tupe langa le o tele me whalenga ina i le alititai ia mangata i whale o le atu o Samoa pe mai a ia sa i linga tasi lea talamanaia lesi talamanaia ua o mawaina o le ua maua se whaurunga fau o le matanga ruenga o tinam tamitai ia maalanga maanga fisotai ia o le tamitai o loau tō nina tini waa papesanga lua i New Zealand ma Australia le leile anga waa o lea ua sui tūlanga nei i le tamaitai o Dr. Memma Motusanga lea sa whaima te o lea mtanga luenga o i le taimi ua tuanai.
I le mtanga luenga o puna oa ma wha ale nāt maanga, wha ale nāt tura ma le siusi o manga. Le wha pe utoi whirwhiri ai i ale tamaitai o le ala isala noa Francis Brown reo pena. Pe o le utoi whirwhiri wha alua, ia pe o le tamaitai, pe o nei tala na mai tato o tunu. I tūlanga o vaenga e wha aururu i mtanga luenga. Le fo ili to mo se tala ili tamata in fa udu tanga dunga le na fa fo se i alo na fa mavai ai sau i tua male masalo mia ile le loa o le registration na le ta vale ale itoli arta malo limoni fa mavai mele na sui le sui tamata CEO o le RTA ia ai muli mai e tua male masalo mia ile le loa ai ia o le pepa o ta vale a lea fu ieli i lea ua le latu le fono tolu aso le fono ele o iai ia si i tatu talitali ia po le anma fuanga ua le usu fono ai ia le fionga i le li faipule ia o lea ua o nisina o tatu tala o le vaenga pio no fai atu so o Samoa ta ua ia o rou tapena i lou taimi le life insurance. O le life insurance ia po le vangare uta ua o le FFS, First Financial Security, o lana product uta ua IUL po le Index Universal Life. Ia afia i tutonu le living benefits, ia ma le cash value, o vahenga ia mawhai ono tatu whaangaina a o e soifua ma o wora pea o le uniqueness na o le life insurance lea. Le pe o le tele, ona o le product lea. Ele pia na o nei Amerika o lo mawai le matana nga muli ma le fu o lo fa ululu ye life insurance le ele o mawa isi nu o langi pe o lefto atalia i Amerika Samoa i le products le ia pe ele i la vea le territory o Amerika Samoa fto atalia isi taimi po se vaengo le tausanga tarwai ia ai manaia la le vala awane ia ratami fatilua i le iwa fitu tasi, tolu o tolu, fa fitu tolu lua. Te whafonga mai, ta whara tami fatilua, iwa fitu tasi, tolu o tolu, fa fitu tolu lua. Ia po le wharitua, le tina, ia siri fatilua, 5 o tolu, tolu lua valu, fa ono, fa iwa. O le telefonia siri fatilua, 5 o tolu, tolu lua valu, fa ono, fa iwa. Ia fo ia tatou o lo maua i mai tu mau. O le suka, o le kanesa, o haisi tua i ngā mai, e kawa umala i ailelei ale wala au inu merapi o na utu inatu, e mawhai o na fesoa soani tele, ia le insurance lea, ilo soifua mlo, ele selo tala le whai atu, wa uma ese aso ia, ese aso nei, uma taimi sa tatu whalangolango ia tatu whanau, ma tatu ainga poto, Neoe, ona o tele ame pena tule mai, o inei ai America, New Zealand, Australia. You have to, it's a must. E tatau ona iai se life insurance o tangata. Ioe, ina ia aua i whaititia i le meo le whalangolango i a inga extended family, whalangolango i nei whanau, ia la tatu whalangolango i nei tatu whanau, o le fua matutua lātou wa ta pena fo i o lātou, iei fo i o lātou a inga. Ioe, tele fo i o lātou pili. Ai a ta pena le tangata lana life insurance. Mana tua foi. E ta pena ai le toe aso le tangata i lunga whunga elele, ia a le meta toe, e toe maua e tatu whanau. Ia, e sere mana ia. Ta ualu wala wane, ratami, mata awha ratami whatirua, iwa fitu tasi tolu o tolu, wha fitu tolu lua, ia po o le whatua ia seri whatilua, i le 5 o tolu, tolu lua valu, wha ono, wha iwa. Performance auto sales, farta vale, only used cars, take carry, ia le used car only. O se farta vale, io e fesoso ni tele ia te oe, ai misia, pe a le mautu le credits, le me tau credits, ia o farta vale lea, fe tau tele mo i tātou. Fesota iane, ia le lipule, aiki manda, i le telefoni, o le ofisa 5 ono lua, ono iwa 5, ono iwa se lau, tu e whafonga mai,
o le telefoni 512 125 125. Po le telefoni fea ai o le iwa o iwa ono torulua ono lima ono tasi. O le isi whata vale o le Aaron Dodds. I le whai tū le Riverside i tū le county o San Bernardino. O no winga la viai Riverside o Corona. Wha solo tu le na area ato a whetau i leila le kātira le ama o tau. Sales consultant ai le alo le atunu u le li o Brian va le leili ma. Iwe vala au ane i le telefoni lua tasi tolu valu wha o ono lima ono tue whafonga mai. Lua tasi tolu valu wha o ono lima ono. Fesili mo le li o Brian lima. Iwe fesoso ni atu ya te oi mea kau documents tau le tau o ta vale po le ale fesoso ni tele ya te oi fill in paperwork uma o le whatau o le ta vale. Ia tonu e maua tue masi discount ia pe a val au le alo le tātou at nu fesili mo le li o Brian va le lei lima i le foi a alu foi brand new carrier vanga le brand new vehicles ia ma used car foi ma nei foi a return in lo sa lo il tini e fatau mai se brand new mo tau sanga fou tau sanga fou ta vale mal au telefoni lua ta stolu varu fa o ono lima ono. O nisina o tatou salongo fa business. O manatu o leo o anga ia tu le toe lua o le sui le na u whanongo longo iai. O le sui le whianga ia ala ia sa moe wha o se pulona mua nanu. Ia o le whaifi au. Whaifi au o le kalesia fo le leo le worship center. Ia e mai fo la ona manatu. E mai whawhaifi au. O lana Faafetai mua lava i ngā luenga ia mo awala i piula. Pai tasile mea matangofie. Lea whatoa lua tolu tausanga. Eli ato le tolu tausanga o le nofo inga. A lena talo sanga sui nei o le vave ia o le react. A le ai mai se lava le fo le minstale o ngā luenga te tele le malo. Io e le fionga, io le sunga, ia le atau o le sa, o lo fiti, ma ai. Vave ia, lefto atoto sang, alena mai mua le Faafetai ale sui lea o wanoa maa mua. Ile au wala, ale kurisi whaififi au i piula manisi o mataanga i piula. Man whatinoina. Au maileanga Faafetai, ma o se fianga fo ile i tumalo, ono le vave tali, o le minstao ngaluenga si tele. Ia mwhatau uina lea fo i vaenga ia o le manatu o le tumalo ia i ni vaenga e mo o mia. Ma le manatu, le si manatu tā aua. E iai no o le tumalo, wa le o toi lalo o anoa maa mua. Ona o vaenga fo i wa le o toi tumalo fa alala fanga. A ua i tumalo fa palota. I le whainga malo taluai. Lea la ua tatalo ia lea fo i whaipule. Pa mole. E toe mo o mia ona ua pei ua tausala e se ai lea mana ia o ia nuu mai i tau pulenga. Ale la tautu malo i mea whai. Aisea, peo whapena le tustusi lima. Ona ua leo toi iai lalo o whainga palota. Ua ese i tu malo e palota iai talu ai. Whainga whaavai foi. A lea whainga malo na talu ai. Ua tele mea ua peila le ntatu matamata i savai. Leo toi whaafo ia le tofi o sale aula. Tele mea au mai e le whainga malo fo. I lea tunu, lea ufa taunu. Masalo ua te amaleo full 50%. Oni mea taua, a le fuela ua talo, le foi sui a whaipule. Wha mole, le minsta e whea ngai tonu manamtanga luenga lea. Toi wha fo i mai nuu. O le tu malo lea, langa pe ua wha solo ina le, na le amana ia nai nuu ia. Tolu pe wha, i pu lenga a le tu malo, ona o vaenga ia. Vai le te leo le afianga o i tu malo. Taro sia le minsta malana tali mai ia talia ia le
tau mawhai fui o lea ali whai pule. Ia, ma le au ngani mai i le minsta o le soifua maroloina. Le la ua tali manino, toea o le saini pa oro ma le samala. Pini tala whawhiwhia lo to fuilia. O le tāua o ia whiofofo inga ma ia e loai. Le peila le whainga malo taruai. E a vatu le mana onga. Ai tolu le whātausanga, whato a minoia, ina ua lata le whainga palota. Peita i le vanga lea. Lea la se vai le tele o ngā ruenga o wala ia u Faafetai mai ai. Ia o voila i le ngā ruenga. Le u Faafetai mai le whaipule. I le vave o na tali atu le whainga malo. Ai maise le minstao so i fua malo loina. I le mana onga ua tu ina mai. Lea lana watu ai. O le ata le u whaatatia. Le ato ngā whale lua le tau. Ia pe whaatala ata po lea. Whai mai le tala whipule. Au le whaato ngā whale lua. Ai whaato ngā whale tolu. Po le atu i ngā pe whale tolu, whale wha, whale lima, to ngā whale sefuru. O le mea taua, o le tali atu o le malo, i se teimi vave, ma se teimi wha ma lienai, le fina ngalo o i tu malo te tasi. Whaftai tele, i lea whai pule ma e le ngā, ia, ma tasi le whai pule e le o toi muli ta ia Tuilaepa malanta i ta inga. Tasi le whai pule. Ia le fionga ia alai asa moe wha awo se pulona mua nanu. Io stasi fo ina tautua i le manu Samoa le Taunuu. Lewa fo ina whai masui o le manu Samoa. Ia le sunga se pulona mo nanu. Nona suafana i loai i lea fo i talonga. Ia ona whai urola ia le sui Faafetai. Sui Faafetai. I le sui taitai o le i tuangai. Tasi lea tangata pi e voli le whanongolongo e iana ni. Mana ia ona manatu na mai. Ai pe e whaawinga lua le alana ta ua fo iana nei ele tatu tamaitai tu stala i tatu news. Ia mo o mai lei tapu e pua a ta vao, pua ai vao ma pua a ta aloa. Pe e au mai fo le sona winga, ai po le alawa tuinga au mai ai. Ai na tali le iatu le malo, tu fo ilunga ia le sunga le fionga. Le sunga le lauri le mali ato, ma tali se tali matanga o fie file mu, a mata i le ale tala, ia e le se tia fo i le tai o le taitai au, ia le tau whaavalea fo i ma, ia pe whape nala ngona. Ai manino le lei, pe ia watu o le Papua, alai mani manai ala, o Papua, o i Papua, o mai lei pua, e ma cameras, le la fe me, le la o manino le tala le minista, o cameras, e alu le solar system, e le mo mie se power, e le mo mie se le tise. Ia pi o le mai, ia o winga la whafa por kiki, le mai, ma naia mai le pua o tapenaina, ai ma naia la nuu tua uta, e toso atu iai, io e mali le tise i nuu ia, a le whai atu misa, le o mai le pua ia, e le mana o mie se le tise, e mo o mie ai o cameras, e alu le solar, e alu le malama lama o le la. Ioe, mai e sere mana ia. Whamanino, 50 ma le tasi ia mai lei pua a lona winga, e tasi le mai lei i lei tu malo. Pe uma Amerika la toi mai lei, la toi mai lei pua ia. Ai tu te loa la le ftoa te lone. O le fili nu me tasi o au whaifato anga le atu. O me o le pua ata aloa ma pua ai vau. Ia, le lavo manino, e le o toe au ngā, i ei tātou tama tutuli, fo i e o iute tutuli, fia po, fia au, i le toe au ngā ua matua, e o le povi ta aloa le povi, ta aloa le pua. Ia, tasile na, io e tau o pina tali ai, ia na whai ura ia le, suite ta i o le vanga, whai le ropi pi. Na ia toe papai fo i mei o drugs, ai pau ale mea fo le na papai ai. Ai e fai mai e tala noaina se mea. Ai le i na o le tasi ale fai pule na mana o fai drug test. Al mele mo mia. O ane o tau i ele pare mene. Fai drug test. O le mea ta uore na. Ua te tele le aisa, te tele pule atu koe ngā drugs ngai Samoa. Ia, le na.
e mo mia le whai o drug tester tātou malawa. I le vaenga na o le whala au whasaina, ia le nala. Tasila asia mea pege wha ata lana au mai. Au mai e male tua ia o lana fesili le na tu fesili ia lupe matasila. Tu sa lenta mwhai wha aosa lupe matasila. E tau mai, ia Samoa whafonga. E shareholder ia olo. I le vaenga ia me tau solar system ia, me tau i meo le tise. Te whautau ia, e pe o laina te, e pe no fom le alan tau tino olo, e le iai ia le tu i ngā mea lea. O te le whape o te, o leo te toi tau whai e a watu whamatalanga o sui te itasi, ma o latou manatu na whai i le whono ana le la. Ia ma toi papa, tasi whana lea sui, na toi a ngai fo i lea, i se waa lele, before October. Whalongo la tatou. Whai mai le tala le, e le ngata ina Faafetai le minista o tupe malana, tasi le mea na tu se sei nai, na tau se sei nai le minista o tupe. O whapea o whai atu le minista o tupe, ua te tau o na whai sewa le ai. O le tala na AVCC le observer, yo le interview mani. Ai le o le whapea nā le anganga o le minista o tupe na whai ele tala. Malamlama le minista o tupe, i le aunga au te le whainga malo o lo tūlai mai i le teminei, ia te tau o na iai mua ma settle down le malo i me tau tupe, ma maulalo te isi le i talafu, ia na ftoa whatau e lo leo se ase tau le walele. Ia o le te pei uma o le tatu vaenga muli na e winga i tatu sui na tutu la ili nei aso. Ia malana tau anau le minsta o soifua maroloina. Ia talanoa mai ia na pepa ma whaatino ina loa le whale maliu. E pi whai ama tau napanapa mai i nei tangata i whafo i leo atu i Samoa o le se whale maliu. Leo ua umana mai i le minsta o minsta o le soifua maroloina ua uma o na tapena le tu o le whale maliu ma o le toia o le saini ia ma paolo. Ma nei a upu mtala. Ia o nei ia u tāpenanga na mo le nei aso i le usunga fono ma malu o le pāle mene o le tātou atinu. Ile i no foia le tamatai pāle mia ia manatu po le ani iaunga po le alava le mafuanga o le awai o le tamatai pāle mia ia po le ato to le malosi po nisi tuatua noa ia a le mea mautinoa o lo Manuia le tamatai pāle mia iai nisi fon le iai le minista fo le iai fo ia le sui fai pule o falata tolu ia se i o tatou maua muli po le ale ni whaanoi a le fo i mafuanga nei sui ia ua mafuai o na le no fo ia le mautafono i le fono tanga ma le fono mamalu o le pāle mene i le asole nei. Whai ua tuai masa u tautua mo o Samoa, Faafetai tele ia le launang mai di tātou tautua ma le unanga i le nei Afiafi ai e le taritonunga. Ia le mwhaia ona uaru ese ia ma le tala whaamalosi ai o se upu whaamalosi ta oto atu i utu o tafa lau fionga i le sui pare mia o le nasa tu le foile ne aso. Ma lor whaamalosi, ma lor tali malu o le tau whai mai foi, ma le tau mawhai mai o le isi tu, po le tu ngai. Po le hartu inga au mai ele tali mai, ai Faafetai tele lau tu tali i fionga minista, pa uana o si men tau lape ai le fono nei, ona pe ua tau fete e na i le minsta o leo, ma le minsta. Ele i fete na i patatu te whaitau lava i ngangana, o le body language, ia ma le whai unga o saunoanga, ia pen tatu whaitau lava whapena, ona o la fonga le minsta o ngā ruenga, ia ma le tu watu a le minsta. Ia pe o spauna si mea na tau, ia i le whaitau o le tunu, i le aso na le la. A o le au telenga, mori te le atu le Faafetai tai o le tatu atunu, ai mai se lava le whainga malo, ia ma le talia o fesili, ia ma manatu tu mai, tele o tu malo, la tu te langolangoina, le tala wha o popo le tupe. Mori te le atu le anga Faafetai le whainga malo, ma le tapena ina o lan tala le tupe,
ia ma le talia fo'i tali malu o fesili matuina i oi ma le manuia le fontaga na lila ia e mana ia fo'i na mafai nai komiso laiti whapena io e whaate'i ai le tamata, whaate'i ai le ta whaalongo ma a tili ai no ta interest i mata upu tala no ina nei la Afiafi o leo o vatu tatu teimi to e 20 minute ta le tu la e fulu a ua tonu fo'i ma atoai la ufai tu la tautua mo o Samoa lau tau au na masani o Tuilaepa Faafetai li o sua tai au ena o tatu porkala masani o le saafi le fai oa tau te whianga iai ma le whetalainga ia su e fueina se tu sua koe ki mai lau la au te mini a tai au pe a tala whiangai mau teimia wanoa pa manuia tele le atua ia te oe Samoa ia alofangia le soifua mleola o le taitai o le tatu atnu mai la tu uma o lo tau ina o Samoa i tu tonu o lona mau tafono ia whamanuia atu le atua i au whaitoa i tonu o tō loto i whale ainga mai tātou uma tātou tō i whiloa ai i le vai aso fau mora te minei whātou whā soifua alofa tere atu.
Mama